Malɛ, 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 malɛ mi gɔaa. Malɛ, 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 malɛ. Ɛn raan bɛ jɛ share, bɛ jɛ share, bɛ jɛ share, bɛ jɛ share. Malɛ gɔaa, lun gɛr kɔk. Okay, ɛn raan bɛ jɛ share, please share it kɛ ba jɛ kɛ nɛ kɔkiɛn, bɛ jɛ share kä group ni, bikɛ share gua̱n di go̱o̱l. Kɛ ɣöö nɛ banɛ dunan tɔ very soon. Ɛ jɛn the same topic lat kɔn pan kɛ kui̱ Gambela. Ram go̱r ben yɛ bɛ cu ben. Ban ti ŋuan ɛɛt ku mi ti na ko̱n ciaŋ la naath ruac kɛ tin ji̱ tuɔɔk kɛ state kɛ Kilil. Cɛ ŋäc kɔn Gambela. Ruac kɔn diaal kɛ jɛ 24/7. Kuɛ depend kä ta̱a̱m ti thi̱n. Walɛ cä luny jɔk ki mɛ cä ruac pan kɛ ɣöö nɛ tiɛɛk ti ŋuan banɛ lat. Before bä wä kä topic dä, dee la mal yɛn diaal, ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia ben kä Naath News Network. Ca yɛ welcome, ɛ duŋdan kɔn diaal mi go̱o̱r ruac. Kä ca topic ca nööŋ kä yua ti kɛ interest kɛ topic. Bi ben bi ruac. Nɛmɔ ɛ jɛn ɛn bi ŋa̱c nɛmɛ duŋ Nuäär diaal ɛ Naath News Network. Cɛ jɛ in wal, kɛn kɔn tok media in wal, and then cakɛ talk a lot kɛ politics duŋ South Sudan, duŋ Ethiopia, any issue kä Nuer community around the globe ni ruac kɛ kui̱dɛ. Please make sure ci jɛ share kɛ ba jɛ kɛ nɛ kɔkiɛn. Kɛ the more we share, the more bi kɔn lat viewer bi kɔn kɛ jek kɛ bi raan cu ben kɛ nɛ bɛ ruac kɛ topic dɔŋ ca gɔr. Ruac kɔn jɛn the same topic ɛ pan cäŋ ca gɔr kɛ wec dɔ̱diɛn jɛn the same thing. Te lɔc mi di̱i̱t wal, te lɔc mi di̱i̱t loŋ walɛ. Walɛ ŋi̱i̱c kɔn ɛ Sunday. Ɛ on 21 kä pay wäl rɛw 2025. Ci kɔn duɔth kɛ 1 week bi pay wäl rɛw bɛ thuɔ̱k. Which mean bi year 2025 bɛ thuɔ̱k, bi kɔn wä year 2026. 1 week away, banɛ year, banɛ celebrate New Year. Banɛ celebrate bi nɛ diaal wä Happy New Year. Kiɛ ba tuk ɛ Christmas, every Christmas soon, ci duɔth about 2 days, kiɛ 3 days, 3 days, 4 days away. Kɛ 25, ba tuk ɛ 24th, 3 days away, and then ba tuk ɛ Christmas Eve. Okay? And then ci piny tekɛ kɔc, winter, every corner in North America tekɛ lat snow. I think diɛ wä jɛ ŋäc kɔn snow, ŋäc kɔn rulikɛ bi gɛɛr. Ti kɛ long distance go̱r bi wä thi̱n kɛ thurbil, make sure ti kɛ blanket, flashlight, mɛn kuɛn kɛ patani, everything. Kɛ mi wi̱i̱ stuck ji̱ snow kɛ gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ thilɛ ca i̱ bi luɔk ji̱ highway ti na luɔk. It will be very difficult kɛ ji̱ gua̱a̱ ni wä ji̱n bi ji̱ thurbil bi te blanket kɛ sometimes di bɛr dɛr liw. Kɛ di injin dɛr rɔdɛ cɛ rɔdɛ start kɛ thil i̱ gas. If you don't have enough gas kä thurbil, make sure ci thurbil ci moc kɛ ci rɔ tekɛ extra gas kɛ ci kɔn a lɛt. Kɛ yɔm di lɛt kɛnɛ. Mi gir ji̱ snow kä gas du ci bi lath kä taŋ bi lath rɛy thurbil. Gua cuŋ, gua nyur thin bi lath jɔk mɛ. Gas mi di bi thiɛŋ. Kɛ gas very important. Make sure thurbil te ci tekɛ tayni. Ci oil ci change. Tekɛ good condition thurbil. Bi tune up before kɛn ben winter. Bi moc kɛ new use tire kɛ new. Bi ci kɛ gɔw, brake ni kɛ gɔw, everything bɛ tekɛ good condition. Bi oil change. And then bi dhil tekɛ extra gas. Mi bi tɔw jiɛ thurbil blanket kɛ kuanku mi wi̱i̱ kɛ distance. Dir jiɛn kä city mi tekɛ 20 hour, kɛ 5 hour, kɛ 2 hour. Dir stuck, kɛ 15 minute dir stuck. Ca i̱ dee luɔk. Tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal ŋäc kɔn i̱ ŋuan li̱w naath lɔ̱ŋ kä west. Kɛ tha̱a̱ŋ na ci kɛn road condition ci jak wi̱c la wi̱i̱ dun wä gɛɛr bä wi̱c mɛ. You have to listen to the radio, national radio kɛ local, kɛ news kɛ TV. Bi guic gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n bi kɔn ŋa̱c. Road condition bi radio bi liŋ, bi kɔk kɛ newspaper. Tɔ̱tɔ̱ ci kɔn ŋa̱l kɔn yɔm diɛn wi̱i̱ kɛn diaal kɔk kɛn diaal tɔn gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n bi kɔn Google bi research bi yɔt. Bi yɔt kä weather department. Wee ni gua̱a̱ ro̱l wi̱c mɛ tedi. Ba you know sure. Sometimes dɔ̱ŋ ca di lat kä radio. Maybe mi ci yɔt kä center dee ji̱ la̱r ji̱, yes, weather is good, you have to go. Ci kɔn gaa lät. Sometimes ni di ŋuan cikɛ stuck kɛn mɔ kɛ they don't want to. Ci ŋuak plan ahead of time. Kɔn ŋuak plan kɛ tam jiɛn kɔn. Tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. Gua̱n ŋuak mi gua ŋäc tëë gua buth thi̱n. Bi rɔ dal kä cɛ kä vacation, wak vacation, wä nak event. Bi ram kɛ bi ruac walɛ kɛ bi wuc lat jiɔ bä jiɛn bä tɛ go̱r bä go̱r day off. Ɛn walɛ kä bi jiɛn mɔl kä bi jiɛn kɛ next week. Kɔ yɔm diɛ lɛl jɛ away 4 month, 6 month, 90 day away. 90 day too close. Mi ŋi̱i̱c yɛ kɛ a year te gua̱a̱ buth thi̱n bi plan ahead of time bi la̱r ji̱ la̱tdu. Anan ɛn kɛ 6 months away kiɛ 9 months away bä jiɛn bi gɔ̱a̱r piny. Bä jiɛn kɛ cäŋ mɛ, bä cäŋ mɛ kɛ cäŋ bakɛ ka̱n ta̱a̱ kɛ vacation hour. So bi la̱th rɛc, mi ci duɔ̱ɔ̱r la̱th rɛc anan. And then mi bi gua̱a̱th ben cɛ gua̱a̱th kɛ ci request. A cäŋ la̱t pay tuk kä ci request anan kɛ cäŋ pay in ayɛ today because jiök kɛ cäŋ mɛ kä pay. Kɛ 9 months away from now bä jiɛn. Ti gua̱a̱th bä thi̱n. Ba ka̱m ji̱. But mi bi ruac köön nɛ bi ŋuak la̱t ɛn walɛ. Bi ŋuak bi la̱t ɛ walɛ köö bi jiɛn iruun kiɛ next week kiɛ 2 week away. Ca bi ka̱m ji̱. Ca bi ka̱m ji̱. Jɛn kula guic ni ŋuan dee ran tuk gua̱lat bi jiɛn köö nɛnɛ köö gaki. Köö ca ji̱ pen jiɛn köö ciɛ thiec kɛ ca thiec köö bä jiɛn kɛ next week. No. Liŋ li̱th lɛl away, 90 day mi jɛ thiak. 6 months away. Mi ɛ 1 year te gua̱a̱ buth thi̱n la wi̱i̱ thi̱n every year bi lɛl 6 months away. Okay, ba cu ŋa̱c, your department, your supervisor, your manager, bi kɛn cu ŋa̱c. So tɔ̱ kɛn yɔ bi kɔr prepare kɛ cieŋ kɔn wɛth. Mi cieŋ kä wɛth, bi cieŋ wɛth bi ŋa̱c. Yɛn wɛy cieŋ kɔr yɔm diɛni. This is very important. Rik diaal ti la kɔn jek sometime dee kɛ prevent. Ko winter ci na jäl thi̱n. Dir jäl pek kɛ winter ko ɛ dangerous. Kɛ gɛr thor biɛl ji̱ snow kä ji̱ ice kä. Kɛ car luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ kɛ highway ni tekɛ pɛm. Raan liŋ kɔr yɔm diɛ la ŋura dee bɛ trip dee bɛ cancel. I'm not going. Ko ɛ dangerous. Ko thur biɛl mi gɛr kä ice thil wete ko ciok kɛ jiɛk ciok kɛ pɛr kɛ diaal. Dun ciɛ raar ku pen jiɛ puɔr. Jɛ näŋ ni yɔŋ wan. So dee ala lia̱a̱ sometime dee prevent. Ŋäc kɔn ɛ ca lia̱a̱ la prevent. Tëë gua̱a̱m dee lia̱a̱ prevent thi̱n kɛ mi ca dee prevent. La wä traffic dee lia̱a̱ prevent kɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ni ɛ danger ci dee wä. Ɛ jɛn the same thing mi koti kɛ rɛy nhial tëë wec wi̱i̱ thi̱n kɛ vacation, rɛy nhial ɛ business mi jiɛɛk la wä nhial bɛ wä piny. Mi ca summer ba very expensive. Winter la ŋuɛn ba dee expensive too. Bä ko bä te cancellation mi di̱i̱t ni ŋuan wäkɛ. But summer time bi rɛy di ticket bi tɛm ahead of time, bi kulɛ tekɛ discount, bi tekɛ yio̱w, bi pɛy kɛ yio̱w tɔt. But mi wi̱i̱ ruac kɛ 2 week, i̱ koti kɛ rɛy nhial kɛ 1 week kɛ 2 week. Oh my goodness, ca book ni walɛ ni diaal. Thin bi jek ŋuak bikɛ lɛl ahead of time. All the time. Ahead of time. Ci kɔn ŋuak lɛl ahead of time. Rushing after rushing. Bi duɔk kɔk kɛ yio̱w ti nyuŋ ŋuan mi di dɔŋ di pay kɛ 500. Bi lɛ pay kɛ 1,000 kɛ 800 dollar. So that's a lot of money. Ŋi̱i̱c jɛ wä la cuŋ gualat kɛ thaak, pay kɛ thaak kɛ how many hour kɛ 8 hour. Dɔŋ ni ŋuan 20 dollar, 18 dollar, 15 dollar per hour. 1 hour tekɛ 15 dollar kä rɔɔdɛ. 60 minute kɛ 15 dollar. Bi lät kɛ 2 hour. Law ci 30 dollar ci kɛ lɛl, ci kɛ näk. Only 2 hour, 30 dollar. Mi lät kɛ 15 dollar. A lot of time, less pay. That's why you bi kɔn kɛ value. You have to value the money. Mi ci kɔn yio̱w value, tëë nɛ ku yio̱w value, kɛ nɛ ca yio̱w value. Ba yio̱w bakɛ misuse kɛ something mi ci sɛn mɛk. Cuɔ̱ŋ nath kä thaak, kɛ thaak ni ka ɣɔr i̱ gua̱l lat, kɛ lät kɔn production. Ɛ difficult. Bɛ jɛ. So yio̱w kɛ very important, gua̱l la liŋ kɔr yɔm diɛ, time is money, ca time ca spend. Yio̱w banɛ kɛ value all the time. Kɛ yio̱w mi ca kɛ value. And then bi ŋu tuɔɔk, bi ji̱n ti nyiŋ cikɛ bi gɔw. Kɛ time is money, time cuŋ jɛ bi yio̱w te bikɛ mɛk kɛ hour, kɛ 1 week. Kɛ two, kɛ pay ni ŋuan kɛ 2 weeks. A lot of time bi lät kɛ 2 weeks ba ikɛ lɔ pay. Time di̱i̱t cuŋ gua̱l kɛ 8 hour, tha̱a̱ŋ nath kɛ 12 hour, tha̱a̱ŋ nath kɛ 15 hour, 18 hour ni lät kä Alaska. Yio̱w ti ci nööŋ tɔ jiäk kɛ bɛc ca kut ka̱m kɛ cieŋ di̱i̱t. Bɛc kɛ, but bikɛ keep, bikɛ save, bi tha̱a̱ŋ ni bikɛ save for your future. A jɛn wee lɛt na kä wɛth kä jɛn banɛ kuɔɔr. Yio̱w ca bi ja̱ŋ ni kɛ ca yio̱w jakä pet kur ŋuan ku dhiec ci ciek yuɔr piny. I̱ bi nɛy diaal jakä yio̱w nɛ nɛ ci li̱w cie ma̱a̱ri kɛ duŋ kuan kɛ ŋu ca. Tha̱a̱ŋ ni kac kɛn ni kac kä Africa. La bi condition ku ŋa̱k ti kɛ juey mi di̱i̱t la juey very critical. Ɛ wee ku ba yio̱w ka̱m raar jiɛ jiɛ kɛ ji̱ ku raan li̱w. Bi cu rup kɛ yio̱w ti 500 ci duɔl investigate. Bi yio̱w diaal yuɔr piny. Ca thuɔ̱k kɛ ɣöö cikɛ yuɔr piny, ba inyɔ yuɔr kɛ last 2 days, kɛ next 2 days. Ku ca gua̱ yio̱w ni jek. Jɛn wee lat kɛ ji̱ Africa la kɛn raan bikɛ condition mi duŋ, mi tekɛ lia̱a̱. Bi cu rup yuɔr piny. No. Ca kɔn, ci kɔn bä wi̱i̱ mɛ jakä ni kɔn kä wɛth. Bi ram kɛ bendɛ. Cieŋ jakä ni ji̱ bä i̱ wër gatdä bi na lɛr kɛ nyaadä. No. Ti ji̱n bi, ti bi dit piny wi̱i̱ wä nhial. Okay. Rol mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ rɔɔdɛ bi defend kɛ rɔɔdɛ bi ji̱n can. Mi gui̱ci nɛ kɔn tekä Africa kä Gambela kä South Sudan kä Kenya kä Uganda. Nɛ i̱ thil raan wat kä Western world gua̱a̱th mɛ kɛ kɛn in luäŋ kɛ rɔɔdiɛn. Luäŋ kɛ rɔɔdiɛn. Nɛy den tekɛ wat kä Africa kɛ kɛn nɛy den dɔ̱ŋ ci rɔ luäŋ ku tëëkɛ hope nyimaar ca raar, maar raar, dämaar ca raar, nyimaar da̱ŋ rɛw raar, ŋut ca raar. Kɛ kɛn nɛy ci rɔ luäŋ ci kɛn gɔ̱r kä ci kɛn business rialikä ku la cukɛ rɔ kɛ peni. Ca yio̱w ti ŋuan ca kɛ jak 200, 300, ca thuɔ̱k bi kɛn kɔŋ ni kɔaŋ math kɛ dee la kɔk ni bi in ti very expensive. Ci kɛn duɔl gɔ̱r kɛ liak rɔɔdiɛn go̱o̱r kɛn nyier kɛn ŋuɛ̈tni. Kä nɛy ti teni cikɛ rɔ luɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn la wat kɔn tin kɔn nɛy ti wat guɔ wat kɔn tin teni cikɛ rɔ luɔ̱ŋ. They are not doing business, cikɛ nɛy ti kɛ cuen guɔ nɛy ti tɔt ci nɛy ti ŋuan. Nɛy ti thil raan wat ti thilɛ wat kä America kä Canada kä Australia kä Europe. Bɛ car kɛ mɛn bɛ tek kɛ jɛ. Kɛ kɛn nɛy luɔ̱ŋ rɔɔdiɛn. Ku thili mi ca opportunity ci jɛ ci bi miss. Ci bi let go, bi keep, ku jɛn your, jɛn source of your income. Ku thili wat kä West. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. But la kɔn ila jɛ yio̱w jɛ kɛ loŋ diɛ bi jɛ ci kɔn jɛɛny kä wɛth. I don't think tëë ram ŋot bi yio̱w ni ŋuan bɛ kɛ jak ku yio̱w jɛ kɛ ni ciaŋ. Ci juɔk ben bi raan moc kɛ yio̱w. Ci pay thok raan jak kɛ yio̱w mëë ti wi̱c mi dan ca wä kun puɔt kɛ detkun. Ji̱ muɔɔr ca kuɛn dhɔrɛn dee rɔ ben nyɔk. Ba moc kɛ yaŋ. Bɛ ben kɛ ruel ba moc kɛ yaŋ. Bä ben kɛ jiɔm ba moc kɛ yaŋ. Bä ben kɛ tɔt ba moc kɛ yaŋ. Dee lat lat jɛ. Lat jɛ every week di raan moc kɛ dɛl. Ram mi bi raan moc kɛ yaŋ. Bi nyɔk moc kɛ dɛl every week di lat. Ti think about that kɛn income ni kɔn. Di raan moc every week ki every month bi raan moc kɛ yaŋ. Bi liɛm thilɛ di gaat kɛn yaŋ mɛ. Kɛ luny jɔk kɛn nɛk nany dɛ yɛ kɛ go̱r yaŋ bi kam yaŋ di lat. Ɛ jɛn the same thing lɛt kɔn gua̱a̱th mɛ kä wɛth yio̱w cakɛ ba li̱i̱r. Ku kɔn ba li̱i̱r ni ɣɔk. Tuŋ ti̱ni kɔn ɣɔk gua̱a̱th mɛ I don't think di ɣɔk di kɔŋ ni ciɛ. Guic kɔn yio̱w nɛnɛ ki thil kɛ luɔt kɛn ta̱a̱ ɣɔk kä kɔn ku kakɛ ɣɔk ni yio̱w. Bakɛ luɛl ɣɔk yaŋ kɛn. So ni mɔ banɛ yio̱w kɔn ba li̱i̱r cikɛ ɣɔk kɔn. Mi ŋi̱i̱c yɛ wi̱i̱dan ci dämuɔɔr dee moc kɛ ɣɔk every day, bi moc kɛ ɣɔk, bi moc kɛ yaŋ ruel, bi moc yaŋ kɛ tɔ̱ te cɛ ben cɛ go̱r bɛ lɛt kɛ bɛ gat kɛ lɛt kɛ gɔl kɛ gɔl kɛ jat dee piny dhɔrun. Ca mɔ gɔl kɛ ka kɛ pur ka du kɛ ɣɔk ku lo̱k kɛ lat pur kɛ kak ma di̱i̱t ci rɛ kɛ ɣɔk kɛn det. Ti kɛ gaat bi dämuɔɔr ben ti kɛ mɛn rɛw i̱ li̱w gaat. Kɛ duŋ kuan ni bikɛ moc kɛ yaŋ ruel, bikɛ moc yaŋ mɛy, bikɛ moc yaŋ kɛ tɔt, bikɛ moc yaŋ nyɔk. I don't think lat jɛ. Rol ɛmɛ mi ci kɔr ŋi̱eec kɛ lat. Ci naar bä luɔ̱ŋ kɔr yɔm diɛɛr dhorikiɛn. Dhɔrun ca däk piny kiɛn gaat wut ɛn mɔ. Nyiee mandikun ci kɛ rɔ luɔ̱k. Bu car gua̱a̱p bu tek thi̱n. Kɛ ni dak dak luɔk rɔ tɔn ci kɛ naar luɔk. Diŋ li̱n ci gat cɛ gɔ̱a̱r go̱o̱r ni kɛ high school bɛ kick out cɛ luny cɛŋ. Ɛ jɛn kur guic rol li̱n puɔ̱nydu bi car kɔra kur ran bi luɔk ci guur bi luɔk ci bi realize kɛ guur. Kä kɔn gua̱a̱th mɛ yɛr kɔn na yɛr kɔn ni ti derɛ luɔ̱ŋ kɛ wut ni tëëkɛ ɣöp kɛ bi tɔ̱ɔ̱c ni gua̱a̱th mɛ bi kɛ lo̱k ni ɣöö ca la duɔ̱ɔ̱r cie mani bɛ jiɛɛn bɛ wä tɔ̱ɔ̱c dhɔr wat kä dɛl kiɛ dhɔr man lɛn kɛ lo̱k guan lo̱k liŋ guan kɛn man. Bɛ bi cieŋ dhɔru bɛ garu bɛ kɛ mi yar. Mi ca mi lo̱k ruac cie mani a ci bi dhɔrun bi welcome ni gat mi liŋ ruac cie mani a lo̱k gat mi gɔaa mi ŋa̱c kɛ. Mi ca cie mani liŋ bi kul ben cieŋ gua̱a̱th mi garu bɛ kɛ bi yar ni a bɛ naŋ a tap. Mi ca lo̱k gua̱a̱th mi no no cɛ ni go̱o̱k wä dhɔr muɔɔr guur. Kat bi ben cieŋ duŋ ŋäc gua̱n kɛn man. A ci bä kä ruaadɛ mi bee kä ruac cɛ gua̱n kɛn man cɛ go̱r kä cɛ duel gɔ̱r cɛ pɛl. Mi wa lo̱k kä apartment mi ba lo̱k apartment mi ŋa̱ŋ bɛ car loc dhɔr yɛn. Bi gat gɔaa kä wɛth. So i̱ gat nyim a i̱ gat nyim a i̱ gat däm a bɛ nyuur gua̱a̱mɛ wi̱i̱ lät bɛ lɔ math ni tap cɛ nööŋ cieŋ bɛ girlfriend bɛ kɛ nööŋ. Mɛn kɛ ri̱ni kɛ bɛ kɛ nööŋ jäl kɛ mɛc ba gat ba kɛ mess up. Bi gat wä kä drug dealer bi kɛn gang bi kɛn stop bi kɛn stop. Tɔ̱tɔ̱ cakɛ go̱o̱r rɛɛk kiɛ ciaŋ rɛɛk. Gat mi cɛ jiɛɛ gat nyimuɔ gat dämuɔ cɛ na liŋ cɛ nyimuɔ liŋ kɛnɛ cɔwdɛ kiɛ cɛ dämuɔ liŋ kɛnɛ ciekdɛ. A ci bä dhɔrun. A ti dhɔriɛn a ci bä bi la̱rdɛ. Cɛn go̱o̱r bi ben mi ci cie mɔr liŋ wä ten gua wä gua wi̱i̱ thi̱n cɛn bɛ cɛn go̱o̱r bi jal kɛ gaat kä cɛn go̱o̱r ben cieŋ bɛ. Ban mi wi̱i̱ mɔr liŋ kɛn guur yɛ ben cieŋ go̱o̱r bi jal kɛ gaat kɛ. Cia wä gua̱a̱r diɛt bia la ni mi gua mi ŋa̱c bia wä library bia duel gɔ̱r kɛ bia lɛt. Mi lo̱k yɛn gɔ̱r. Ɛ jɛn bi kɛn dee kɔn gat kɔn kulɛ luɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ banɛ kɔn bin. But kä Western world gua kɔn i̱ diaal te kä West kä United States kä Canada kä Australia kä Europe. Ci nɛ i̱ ŋuan lɛt kɔn diaal i̱ kɔn luɔ̱ŋ lɛt ni. Kɛ kɔn busy kɛ weekend tam kɛ weekend wal kɛ nɛ pan kɛ na busy gua kɛ luni kɛ nɛ kɛ rɔɔdiɛn mɛn kɛ rɔ. Ba gat ba piny bi nɛ ben yɔ. Na mɔ ya wɛthin Omaha run bakɛl wal run barɔ run dhiec. Kɔn ɛ tuɔk mɛ dan ti kɔn nɛy dee te Omaha nɛy jac nɛy lɛŋ joc kɛ bɛr ta nɛy na joc kɛ mɛc. Nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ gat mi ŋot kuɛ gɔw kɛ lɔ. They're good, they're nice. Bi patient mi guic. But mi ci gat ku dit wä kä teenage, that's a problem. Bikɛ tap cu jek ti duel gɔ̱rkä kɛ mɛth ni kiɛn bi liŋ li̱th cu dɛp kɛ tap. Ku jɛn guak liŋ li̱th kɛ dɛp thi̱n kɛ nɛy ca kiɛ minority ca go̱r bikɛ wä duel gɔ̱rkä. Ku bi kɛn gang is bi kɛn cu start and then bikɛ ja̱ny ni cu pay kɛn police ni kɛ prosecutor ni diaal kɔn pay kɛ gat kɔn tin kual yar kɛ drug liŋ li̱th kɛn kɔŋ. Ɛ Liŋli̱th. So koryɔm diɛɛr ram pɛl pɛl. So mi kin cian ŋa̱c bɛcɛ. So ci ram mi gɔaa. Mi ŋot gaat kɛ kuɛ ŋäc gua̱a̱ bɛ kɔ jek thi̱n. Look at where li̱w kɛ gaat kɔn kä wɛl. Kuɔny every single day ci na ku ca wä cak pɛl jɛ ku lɛ na wi̱i̱. Ɣöödi mi thuk gaat kɔn kɛ kɔn nɛy tin kul dap gal a dap cikɛ gaat ti dee bɛl ku gaat cikɛ jiɛɛk ku gaat gat piɛth ni jɛ tet ku dap jɛ kɛ tet ba wi̱cdɛ moc kɛ ciaŋ mi gɔaa. Bi gaat bi keep gua̱a̱ kɛl luaak Kuɔth kiɛ ŋu bi keep gua̱a̱ kɛl cikɛ bi connect gaat kɔ̱kiɛn bia te kɛɛl all the time. Kɛ lat koryɔmdiɛn wä pal kɛɛl gaatkiɛn wä kɛ thuk wä kɛ gua̱a̱ kuan kɛɛl bikɛ luny cieŋ. Lät ni tɔt kä kɔn. We are not doing this. Kɛn kɔn bi kɔn cuŋ kɛ ta̱a̱ ni show off. Wä na muɔ̱ŋ kɛ 8 hour for no reason. Ciɛ ciaŋ wɛl. Lät kɔn ciaŋ wec jɛn bi gaat kulɛ jiɛɛk bi gaat culɛ duɔth kä apartment nhial nyieeny kɛ ci gaat ni car ben kɛ Chinese children kɛ ŋu white kid. Ci ben kä apartment nyieeny kɛ jäl kɛ nyier kɛ nɔ dhɔɔl mɛn duniɛn tekɛ tuɔɔk. Bi gat mi jäl kɛ kaŋ bi gat bi liɔm bi wan gua̱a̱ man a luny jɔk ba jiök just test it. Ba gat jiök test it bɛ test, oh, guayɛ bi duth thi̱n wär gua̱n di̱t. Ji̱ kɛn yar gat kä wɛth gua̱a̱ mɛ. So kɔn bi ci kɔn focus kä tɔ̱ kiɛn ban focus kä future. Kɔn future kä gua̱n kɔn kɛ man ni kɔn. Gat kɔn kɛ future kä kɔn. Kɔn wuni kɛ mɛn kɔn. Mi ruac kɔn right now ko ci gua̱n kɔn ti rin cikɛ li̱w kɛ tha̱a̱ŋ cikɛ retire. Ci kɔn la diɛn dan kɔn kan. A wɛl lan mi wä kɔn la dɔŋ ci gua̱n kɔn kɛ man kɔn. Bi gaat kɔn gua̱n dan cu kan. Jɛn wee wä kɛ na jɛn wee cɛn wee kɛ wee mɔ. Okay. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kä wɛth gua̱a̱th mɛ go̱o̱rä bi na wi̱cdɛ bi na focus lɔŋ. Lia̱a̱ cɛ mi di̱i̱t cɛ dɔth kä cɛ ben kä community dan gaat kɔn thil gat mi dee lar it gaat kɛ gɔw kɛ ram dee lar kä wɛth thilɛ gaat kɔn kɛn diaal jiɛk kɛ. Gaat kɛ jiɛk kɛ, gaat ku jiɛk kɛ, thil gat mi gɔaa. Kɛ kɛn the same, jɛn the same system ti gaat diaal thil. The same system. So go̱o̱r ni bi kɔn car lɔŋ, kiɛ go̱o̱r ba time spend gua̱a̱ kɛl lɔŋ. Ji̱n make sure ci time spend kɛ gaat ku bikɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ruac bikɛ moc kɛ rule, bia yɛn a duɔl every 90 day yɛn gaat ku. Every 90 day yɛn a duɔl. Yɛ tekɛ duŋ dhɔru, you know. Bi yɛn duɔl. Bia tekɛ system dhɔru. Mi nhɔk gat a wä thin. Go̱o̱r ba police, go̱o̱r ba lawyer, go̱o̱r ba doctor. Ɛn ɛmɛ nhɔk ɛmɛ gɔaa. Bi make sure ci wä kä yɛ department ɛn bä wä thuɔ̱k thin cäŋ kɛl kä tëë high school. Bi wä. Bi yɛn wä kɛ yɛn gaat kɛl kä city council gua̱a̱ na duɔl thin. Bi request bia wi̱i̱. Bi na kɛn duɔl a thiaŋ. Bi yɛn gaat ku bi yɛn naŋ kä yɛ ben gua̱th dit tin ti ji̱ kumɛ ti ji̱ wec thin. Gua̱a̱ gaat naŋ thin bi gaat puɔl ti kul wä ŋa̱c kiɛ ŋa̱c kɛ ciaŋ ɣöö rɛ nɛ cäŋ kɛl mi wa dit bä ŋuɔ lɔŋ a lätni. Ku lat ku bi lat lat ci jɛ thuɔk a gɔ̱a̱r. Bi ku lo̱k tok. La lɛt kɛ volunteer kuey. La lɛt la ŋi̱i̱c kɛ volunteer kuey, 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 ba wi̱cdɛ influence kɛn mɔ mɔ nhɔkɛ. Bɛ cu duut thi̱n. Tëë duel gɔ̱r kä kam nhɔkɛ la naŋ thi̱n bɛ liŋ kä kuɛn a boŋni kɛ guic video ni. Bi gat nan kɛ kɔaŋ kɛn drug. So cɛ rɔ bi connect kɛ gaat jiɛk. Dɔ̱diɛn mi yɛr gaat, mi gaat ŋuan, kä city kɛl yɛ na ŋuan kɛn gaat. Ɛ danger. Mi thil yɛ control of the community. It's not good. Ku bi gaat di nyi ŋuan bikɛ jiɛk, ku mi tëë gaat jiɛk ti ca luɔ̱ŋ kɛ control dhorikiɛn cikɛ out of control. Bi kɛn gaat diaal kɔn bi tɔkiɛn bi kɛn kɛ ben yar. Bi gaat diaal bikɛ jiɛk gua̱a̱ kɛl kɛ gaat tian cɔk kɛ gaat ci di̱t kä high school ci ni ci kɛn gɔk la gua̱a̱ ni gaat tian tin te run 3 run 4 ni gɔk kɛ. But mi ci gaat wä kɛ teenager high school cɛ gɔaa kɛ bi na tekɛ big city gua̱a̱ kɛl in big number. Kɛ ci ni diaal a gaat luɔ̱ŋ control a tekɛ ni luɔ̱ŋ gaat kiɛn kɛ ni ca gaat kiɛn dee luɔ̱ŋ. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bi kɔn kɛ ŋa̱c kɛn diaal la go̱o̱r kɛ wum ruac naath ko ci year thok na ra com ko next year ba ŋu tok. Bi raan focus kä ruaarɛ la ji̱n yɛn gaatku kɔɔl. Ji̱n wut ciek yɛn gaatku bia focus kɛ new year. Cäŋ kɛl kä pay biɛn tekɛ new beginning kia bi ruac kɛ 2025 kɛ wä thuŋ thuɔ̱k. Bia tekɛ agenda kɛ 2026. Only one family, yɛn family kä ruaadɛ. As a community kä wec kɛl bia tekɛ agenda as a community. You know. As a country kɔn Nuɛr te wä dee kɔn te agenda, ji̱ kɛn a dee te agenda. Leadership tin ca kuany jɛn jɔp diɛn ko dee na nuŋ gua̱a̱ kɛl ko dee ko am leader la na leny kɛ idea ni ko ca kuany bɛ te nyi wan bɛ kɛ lat ahead of time. Bi na tekɛ agenda, bi na tekɛ event, bi na ben gua̱a̱ kɛl as a community ci meeting mi la duɔl wuni kɛ rɔɔdiɛn kɛn mɛn ba gaat ba̱ny piny. Kor kɔn community meeting bi gaat bi nyuur, bi kɔn nyuur gaat bi gaat la ruac. Ba kɔn la challenge. They will talk English, kɔ ŋäc kɔn English. Bikɛ ruac, bikɛ ruac kɛn diaal, bikɛ ruac gat luɔ̱ŋ ruac, bɛ ruac kui̱ bɛ riet. Riet bɛ la gat lar bɛ kɔn diaal, bɛ kɔn wä thuɔ̱k. Ku kɛn gat tini ŋuan ni kɛn kɛ kɔn right now. Kɛ ji̱, kɛ Westerner kiɛt, cikɛ gaat Nuääri, ja̱th kɛ ciöt. Lɔcdiɛn kɛ cärkiɛn, liŋ liŋ ni ca̱a̱r. Tekɛ good idea. Leny kɛn kɔn kɛ idea, kɔn ŋäc kɛn system role mɛ kɔn idea, kui̱ kɔn system role mɛ bä kɔn kɛ 30 years ago, 35, we still don't know the system. But ŋäc gaat system kɔ dapɛ kɛ thi̱n, gɔ̱r kɛ gaat liŋ liŋ, they ŋa̱r kɛ kɛɛl, they know all the language, a duŋdiɛn thilɛ mi dɛl ciɛk. They knew the system, they read, they speak better than us, than we do. Okay? So yɛn kul gom ti kɔn kɛ community meeting go̱r kɔn gaat, te gaat very smart. Tha̱a̱ŋ in ti thok high school, tha̱a̱ŋ in ti thok kɛ college, tha̱a̱ŋ in ti kɛ degree, tha̱a̱ŋ in ben bɔ, tha̱a̱ŋ in wä kɛ PhD for a while. Kɛ kɛn in dɔ̱ŋ dee kɔn kul luɔk, we don't know the system. Mi ji̱n ruac kɛ thuŋ li̱th dan bɛl gal mɛ. I think in English, what did you say? I don't understand. Sorry, can you repeat yourself again, my friend? So that sometimes bɛ kɛc. Ku a ji̱n ŋi̱i̱c thuŋ li̱n, a ji̱n rɔ dal a ji̱n ŋi̱i̱c thuŋ li̱n, ba ji̱, I don't understand what you say. Bi give up, bi gaak. Yeah, ko English ɛ language mi laŋ ni jɛ bɛcɛ. Ɛ difficult. Some, mi ji̱ ruac kɛ English kiɛ jɛn kɛ ruac go̱r kɛ mɔ, go̱r kɛ bi system understand. System ruac kɛ lik kɔ yɔm diɛn bi ɛ ŋa̱c ta̱a̱ tekɛ kɛ. Bi mat English ŋäc system, and then ba ji̱ understand. Ba ji̱ mat kɛ community ŋäc system. Kɔ kɔ yɔm diɛn ŋäc nhiam ba ŋuɔ̱t ba luɔth. Anything mi te kɛ ŋuɔ̱t ca disrespect. Ɛ jɛn tit kɛn jɛ ca ŋuɔ̱t ca tol. Kä kɔn la ŋuɔ̱t ma la tol. Cieŋ ji̱ ben police kɛ yieen na bi raan tuut ka police. Kɛ mi ŋi̱ci ci bi luɔ̱ŋ, ci kuɔr bi luɔ̱ŋ. Rim riɛk, after riɛk. Authority mi jɛ ben jɛ na jiök bä ca lɛl nɛnɛ. Kiɛ mi ca lar kɛ ŋuɔ̱t, ca lar i̱ ci ŋuɔ̱t lar ci kɔn bo̱o̱th thi̱n, ca bo̱o̱th lat kɛ ci ŋuɔ̱t lar. Why we go there? Kɛ ca lar ŋuɔ̱t ca bi lɔ against the law. Banɛ ruac under the law. So ti tɔ̱ kɛn diaal bi luɔ̱ŋ gat kɔn ci kɔn bi luɔ̱ŋ kɛn i̱ tɔ̱ dɔ̱ŋ ci kɛn system ŋäc kuɛ ni ŋuan ci kɛ gɔaa. They know the system. That's why banɛ luɔ̱k. But kui̱ kɛ ŋuan ni dɔ̱ŋ ca system ŋäc jɛn kul guic community tëk rɔl i̱ ŋuan. Ku mi guic community lät kɔn in Nuer community kä United States. Ci kɔn ŋu la thin. Ŋu pen ɔ bɛ develop. A lack of education. Thil gua̱a̱th dee naŋ thin, a lack of education, a lack of kɛn kɔn system understand. Kɛ mi thil education, ci system dee understand. A lack of education. Kɔn high percentage kɛ illiterate. High percentage mi illiterate kä Western world. Do you think dee community build up? Kä community kua lat dee da lät kɔn Nuer community, community ŋu ciɛ mɛn. The system of community ci ɛn lat kä West ci ɛn lät kɔn. Lät kɔn wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ dan go̱o̱r kɔn ba duɔlɛl kɛ jɛ. That's why we can never, ci kɔn community cɛ dee mi develop. Every week kɔn cuɔ̱ŋ thin bɛ te disagreement. Te disagreement, ci na yio̱w cam, bɛ na gaak, ŋak ba woc ba gɔny, ŋu ŋu, ci ŋak ci kɛ lɛ jiɛn ci kɛn kuäär kan, te ɣa̱n in kɛn kuany, bla, bla, bla. Community kɛn ite education in a kɛ, ci kɛn cɔw rɛ bɛ kɛn lead. As long go̱o̱r kɛn system. Ci na, ca lat nɔ. Ca lat in. Ci kɛn cɔw mɛnɛ gatdiɛn mi they know how to do this. Ca kɛ gɔny. Kɛ nuŋ kɛn benefit community, tekɛ education, tekɛ understanding the system. Banɛ support instead banɛ kɛ gɔny. Mi wä kɔn kɛ gɔny, banɛ kɛ gɔny. Bɛ cu jiɛk thram bi luɔ̱ŋ bi gua̱a̱rdiɛn kä ca trust ni kɛ ci kɛn trust build kä kɔr yɔmdiɛn. Kɛ li̱th mi cɛ rɔ gɔny cɛ thuɔk cɛ jiɛk. There is no money ni la yom ŋun ca yom ŋun. Ram mi cia gɔny cɛ jiɛk lɔcdɛ jiɛk. Bɛ duɔ yar. Li̱th li̱th jɔk riet jɛ no more. Case of, yeah, case closed. Kä kɛn yɛr yɛ nyin kɔn. So kɛ kɛn ti wä ti, we are lacking education. That is the reality. Ci kɔn thil wadi kɔn naŋ thin. Mi guici nɛy diaal tin tekɛ education bikɛ country ni ti cop bi raan rɛɛk cɛ kɔn department, cɛ department kɔn kɛ minister of something. Kɔn bɛ ci kɔn bɛ bɛl bä lɔ. Ku bi kɔn kɛ refugee camp kɛn kɔn mi cieŋ government gua̱n ni kɔn kɛ man ni kɔn. Wa kɔn do̱ŋ refugee camp opportunity mi di̱i̱t kä kɔn. Yɛn kul guici kɔn dee pa̱r kɛ buny kɛ yɛn kɛ rɛɛ ji̱ Kenya, ji̱ Uganda, ji̱ Sudan tin bi kɔn thin cɛ ram mi tëë jɛ ben kä wɛth. Bikɛ an kä jɛ la minister go̱r bä kä wɛth, go̱r bä yio̱w ŋuan bɛ kä mɛth ŋäc la government. Mi cikɛ ben kä wɛth gua̱a̱th ma leny yɛn kɔn raan tekɛ 1 year bɛ kɔk ni duel bɛ business bɛ duel kɔk ni Africa tekɛ ti ŋuan bɛ own business ni. Kä lɛt kɔn the same company, kä lɛt kɔn thi̱n kɛ kɛɛl. Why they save money tekɛ business back home? Ɣöö ci kɛn cieŋ rɛɛk ni kɛn cieŋ rɛɛk. Time is money, ca time waste. Nɛy dee cieŋ kä Sudan ca yio̱w jak kɛ kɔn i̱ bä refugee camp. Nuäär tëë cieŋ kä Sudan ca yio̱w jak i̱ 300. La dɔl kɛn dɔl na. Guic kɔn kɛ nɛy di jiäk. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ciaŋ rɛɛk. Nɛy di jak yio̱w kɛ nɛy kɔn nɛy diaal bä kä refugee camp. Kä raan mi te kä city bi cieŋ guurɛ minister. Yeah. Community cɛ, yes, kuan mɛ lual community cɛ di teach how to read, to bi gaat bi faith. Ɛ ji̱n. But the meaning of community, the meaning of community, ci duŋ kikɛ nɛy den di̱t ten community form. The meaning of community kɛ gaat. Kumi ci na tek even a year right now, dee kɔn di wec kɛl kɛ gaat. Banɛ diw year banɛ lɛl kɛl, Nuer community gua kɛl. Di kuan rialikä kɛ nyiŋkiɛn kɛ fan thing guam guam ca rɛn. Kiɛ mi ti kɔn kɛ big community center. Di na tek a good time as community kɔn year. Ja go̱o̱p a thuɔk. Kiɛ one, kiɛ every 9 day, kiɛ every 6 month banɛ ti gua kɛl as a community. Ba ti diaal nuŋ ɛn an ba nuŋ bɛ ben gua kɛl nuŋ community center bɛ tekɛ bul, bɛ tekɛ bul, bɛ tekɛ dancing, bɛ tekɛ ruac, bɛ tekɛ fun. That is the meaning of community. Bɛ na interact together kɛ one day. Na rɔ nhɔk, ga rɔ nhɔk. Jɛn the reason kɛ ni yur kual duec ɛ man kɛ kɛn the reason kɛ mi ji̱ kɔn mi yiëë thuɔk bi kɔn kɛ kɔk duɔɔr. Ki ban guam di̱i̱t wä ruɛn mi thil kɔn thɛtɛl mi di̱i̱t mi duŋ dan kɔn ɣöön. Ban area mi di̱i̱t wä ruɛn kɛ yio̱o̱k kɔ ti kɔn yio̱o̱k ka ka̱n. Bi nɛy diaal bi nyuur lɔr la wuu ti nak kɛ good time. A tok run waŋ. Bɛ ta̱k kɛ thaak ca lak rɛy ci thaak dan bi na duɔl kɛ thaak 3 bi na show up ni kɛ thaak 6. Ki ca lak bi na duɔl kɛ thaak 7 bi na show up kɛ thaak 5. We are not even follow the time. Time ca pal. Ci late ɛ ba tok ki ŋak mi late ci ji̱ cɛ jiɛm. Ki wi̱c ci kɔn time respect, but gua̱a̱ lat thil ram dee mi late. Mi tok lat kɛ thaak 2. Bi cop kɛ 1:40 kɛ 1:30, 1:30 kɛ 1:40 gua̱a̱ lat. Bi late in jäl kɛ ji̱ bɛ la lɔ̱ŋ ti kɛ ba 15 to 20 minute. Thil ram late gua̱a̱ lat, but late kɔn ka appointment kɛ ŋa̱t kɛ Nuer community meeting. Ci kɔn value, we value the time ci kɔn wɛth, then ci kɔn rulan, ci kɔn rɛl, ci kɔn value, ci kɔn respect. That is a big problem. Anyway, tɔtɔ kɛn dee lat. So ban wä kä topic dan. Please share it. Ban wä kä topic dan. Ŋäc kɔn ɛ walɛ ɛ Sunday. Ɛ Sunday walɛ, ala wä nɛ ɛ cäŋ lɔ̱ŋkä, ala wä ci nɛy ti nyin wan ci kɛn luaak Kuɔth ti la pal kɛ run waŋ. Kɛ ji̱ thiaŋ ti la pal kɛ thiaŋ cikɛ wä duel Kuɔth cikɛ luny jɔk. Cäŋ lɔ̱ŋkä, I think cäŋ tɛth kä lɔaac, ciɛ cäŋ jiɛth kä lɔaac. Kɛ ɣöö mi ci ben, cɛ ben a cäŋ lɔ̱ŋkä la ti kɛ ɣöö bi lɔcdu tɛth. Mɛ ram mi ti yɛn kɛ issue mi lo̱k yɛ rɔɔdun kä ci cäŋ Kuɔth cɛ ben. I think deri pɛl kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ ɣöö very important sometime mi ji̱n believer mi kuɛn Bible ni ciaŋ kä ca lar kɛ Bible kuɛn yɛn ni ciaŋ bi gua̱n tɛɛr nhɔk cikɛ rɔɔdu. Ci dee lo̱ŋ ɣöö ji̱n nyimaar mɔ kiɛ dämaar mɔ, lo̱k nyimuɔɔr mɔ kiɛ dämuɔɔr mɔ kɛ ɣöö nɛnɛ ti yɛn kɛ issue kä kɛ yɛn Christian kɛl, yɛn mɔ pal luaak Kuɔth kɛl, kɛ yɛn city kɛl. So Bible mi jɛn the whole, jɛn the tool mi gɔaa mi ca na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. I think the guɔ̱ɔ̱r tin ca gɔ̱a̱r piny rɛydɛ tin kuɛn kɔn diaal. Dee na ra pälikä. Ko pälikä ni ciaŋ puɔ̱ɔ̱dɛ ti diaal dee lɛt kä ti jiäk kɛ raan. But ci dee guɔ̱ɔ̱r ni kɛ. Ci dee guɔ̱ɔ̱r ni kɛ ni ciaŋ. I̱ ji̱n i̱ nɛnɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu ca lat kä nɛmɛ ba bi go̱r bi ruac kɛ bi luɔt bi thiec kɛ nɛmɛ thilɛ duel thi̱n kɛ ŋu ŋu nɛnɛ bi, no. Ci dee leader. And then ci dee mar kɛ nɛy ti nyin wan ku ɛ ɣöö bi ji̱n ram mi gɔaa mi leader ni ciaŋ ɛ ɣöö ji̱n bi ti diaal bikɛ pɛl ci kɛɛr kɛ ca ji̱ attack. Ram mi tin kɛ issue kɛ lo̱c kä jɛ kɛ bia kamdun bia lat. Okay. So jɛn ciaŋ go̱o̱r kɛ jɛn kul guic kä kɔn kä social media mi ruac nɛy na, mi ruac nɛy lɛ ni na kɔn bin bä ku bi nɛy advice ni ma cɛ gɔaa jiɛk. So ku ci ta̱a̱ kɛ ram tekɛ media ci tekɛ leader. I run the show. Mi ci na cu ben kɛ kua attack Kuoth kɛ, do you think they act the way act kɛ? Kiɛ dee way dee use. Ku sometimes dee ben ku dee kɛn ben distraction. Ku ba pull down, ba pen ku ba ruac mɛ lat dee ba lat. Wi̱i̱ dee cu riɛt ku ca kuɛth. Nɛ mɔ mi cɛ cu guɔ̱ɔ̱r ni jɛ bɛ mɛ lat dee cɛn bɛ lat. And then bɛ wi̱i̱ dee cu bɛ wi̱i̱ dee ca turn around. Okay. So ɛ jɛn wurɛ nɛ ji̱ raan mi lät duɔ̱ɔ̱r mi duŋ public mi duŋ Nuääri bi rɔɔdu pal piny ci bi lät la wi̱ci duŋ duɔ̱ɔ̱r duŋ nɛɛni diaal. Bi ram mi tekɛ mi lo̱k ji̱ bɛ ben ba ji̱ lo̱k kɛ wecdu kɛ ruacdu. Ku ji̱ na kɔn human being. Ci kɔn dee nhɔk kɔn diaal ca ji̱ dee nhɔk kɔn nɛɛ diaal. Ɛ bia perfect, thilɛ ram la perfect mi di jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n 100% ci dee jek. La ti kɛ your own weakness. Kɛ tin guic ji̱, tin guic kɛ luɔ̱ŋi. Ɛn raan tëëk weakness. Tham di jek la perfect 100%. I̱ thilɛ weakness. Thilɛ human being mi thilɛ weakness. Kɔn diaal ti kɔn weakness. Ɛ rɔ bi ji̱n, ɣöö bi gɔaa la lät nikɛ. Bi lät bi ciɛɛn bi ciɛɛny. Bi ciɛɛn bi gɛr. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn go̱o̱r kɛ wut nɛ mi tin a social media ci kɔn ni diaal kä cu na rɔn tini, so sometime cɛ gɔaa kɛ ji̱n bi went off too personal. Bi tam weth kɛ 4 to 5 hour kɛ kui̱ kɛ gak kɛ raan. I don't think a gɔaa. Cɛ gɔaa. Personal issue ca go̱r public media. Bi raan yɔrɛ kɛ phone, bia ru kueth kɛ phone. Okay, bi block. Simple thing. Ci wi̱i̱ bi moc kɛ addict. Kɛ ram mɛ cɛ la kɛ nam. If raan mi ci liŋ bi block. Mi ci raan block. Di mi la di liŋ. Ci dee liŋ. Simple thing, raan mi guiy jiɛ lɔw ciar liŋ bia ru block. Bia unfriend, bi block. Kiɛ bi block. Simple. Anything mi jɛ post ci bi nɛ. Mi wa yɔt kɛ ŋak cɛ wä kä social media cɛ wä la video kuth ji̱ bi ram mi jiö no. Nyimandan kɛ dämandan a go̱r bɛ liŋ ɛ ɣɛn. Cɛn go̱r ba nuŋ ɛ ɣɛn ram ca block. Min kua block jɛ go̱r cɛn dun cɛn bɛ nɛn ciow nikɛ. Kiɛ live video de cɛn bɛ nɛn. But mi dee lu bin bi lat dɛ, no. A go̱r bɛ nɛn ɛ ɣɛn. Mi ciɛ liŋ bi liŋ ku bet kɛ jɛ. Ɛŋu bi rɔ moc kɛ headache. Sometime bä dɔ̱diɛn raan mi ca guic ala kuoth na kä social media ala kuoth na kuoth ji̱, kuoth ji̱. Cu respond ci go̱r bi block. Ku guic ni yɛ ciɛ ji̱, guic ni, you act like ci ti lat cikɛ liŋ, cikɛ liŋ. Don't respond for nothing. This is what I do, I used to do. Ni ti la kuth riw din my friend today. Ku any single word mi dee lar, du ni biɛt ɛn la dɔli la comedy. Okay? Ai bä cu ran guic mi cɛn go̱r bɛ ŋa̱t bɛ block. Kä kuth ɛn kä guic kɛ ga̱a̱c bul ja thin gua̱a̱c kä kuth jɛ. Ala, yeah, but this is my sister, kɛ my brother. I think take a good time ko dɔŋ sometime kuth ran tem la lɔc dɔ̱ kɔc. Kɛ riɛt jiɛk. Bi lɔcdu kɔc sometime a treatment. Maybe they make happy. It's good. Let them do this. So thilɛ respond, dɔŋ jɛn bi ja, bi lɔcdu ja kɔc kiɛ bi wi̱cdu kɔc. Let him do that. A lɛt, a kuoth kä social media kɛ 24 hour. Ko mi ji̱n ku ran respond ko gagi, la ciɛ ku jay ni duɔɔr ko lo̱k gagi ko ci thok lar. Ku la lo̱k ko cɛ lat, bi cu gak. Bi cu la cek nɛɛkä. Kä sometime dɔ̱ŋ dak a thuɔ̱k. Ran ŋi̱i̱c jɛ min te lät kä ji̱ ciɛ thuɔ̱k, la ŋi̱i̱c jɛ lɔcdu ciɛ thuɔ̱k. Why you bother yourself ko bi respond? All right? So ciɛ jɛn. Okay, guan wi̱c muɔ̱n la wä ji̱n bi biɛt. A ruac raan. Let him talk. Let her talk. Let that person talk. Ji̱ kuɛ moc kɛ ti ji̱ ŋuan ti kɛn mi lat mi go̱o̱ri jɛ bi biɛt kɛ biɛtdu. Ɛ jɛn. So tämɛ wan kä topic ni kɔn lat kɔn ruac kɔn kui̱ Gambɛla. Tin tɔk kɛn diaal kɛ advice kɛn diaal kɛ community kä social media la na lat kɛ duɔɔ ji̱ ram ni mi ran ni show. Bi run a show. And then bi ben kɛ mi di la community dun. Very important. Bi ran diɛn bɛ ben ba mi tekɛ la di good, mi tekɛ knowledge kɛ ti nyin ŋuan bɛ ben bɛ request ko bɛ ben bɛ duɔp lar. So banɛ liŋ kɔn diaal mɛn ni kuan cop bɛ liŋ. Ku mi ruac ji̱ ci lɛn ni naath ŋuak la ji̱n. Lɛn ni rɔɔdu ŋuak bɔ la ji̱n bɔ ko liŋ ruac ni ku. You educate yourself. Ci educate ni kɔ̱kiɛn. Media ɛ duŋ nɛn diaal kɛ, ci duŋ kärɔa ɛ duŋ nɛn diaal kɛ duŋ bä. Okay, wanɛ kɛ topic dan. Mi ruac kɔn kui̱ Gambɛla. Yeah. Ɛn mi nhɔakä ni ciaŋ go̱o̱r bi nɛy diaal te respect. Din jɛn mi nhɔakä lɔŋ go̱o̱r bi nɛy te respect. You have to respect. But don't respect lɔŋ. Ci bi ruac kɛ language mi jiɛ mi ca liŋ ni ca go̱o̱r kä ca dee lar kɛ media. Mi la lar ci than a dee lɔŋ kɛ lat. You have to respect each other all the time. Kɔn iri nyi ŋuan di la kuɛn a rɔ̱diɛn. Tëëkɛ lar relationship kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ci dak. Kui̱ ni ci wut dak kɛn ciek dee ci ciek dak kɛn cɔw, and then bia rɔ go̱r yɛn ɛ tɔn lɔr yɛn. Sometimes that happen kun ne nyadu kɛnɛ gatdɛ bi rɔ kuɛn. And then mi ci ɛn am tekɛ bad language mi kueth social media kɛ bi gat lɔ kuɛn. I don't know where we gonna sit. Ba ruac ba lat kɛ bi na kuɛn. I don't know. I don't know. This is gonna be difficult. Yɛn kul kuec wurɛ ne kun an cia. Ni ŋuan dik na rɔ social media. Love dir te kɔn kä social media. Cik rɔ cuk a beautiful girl, a beautiful woman. The same thing, handsome man. Biarɛ yɔ kɛ piny yɔ kɛ messenger. Kam dun ŋäc yɛn kɛ rɔ ni yɛ ca ŋäc. That's why a lot of high percentage, 25% kuɛn ar kɛ social media. That's why ci kɔn maar kɛ blɛt kɔn dial a Nuäär. Nɛy di maar ci kɛ rɔ kuɛn. Mɛn dial ya kuɛn dee ci kuɛn kɛ Nuääri. Kuɛn nɛy ci kɛn maar. Wun dial i̱ kuɛn kɛ mɛn tɔni ci kɛn maar. Yɛn kuɛn kɛ rɔ jɛm. That's why you gotta be careful. A cäŋ ci kuɛn a ti kɛ ciek guiy ci bi kuɛn. Ti kɛ gaat bi kuɛn, ti kɛ nyier ba bi kuɛn. Tɔtɔ kɛn la tiɛt kɛ ni cäŋ. So luth Nuäär jak tha̱a̱ŋ nath. So ɛn an la gak. Ni dial la gak social media kɛn kɛn kɛ ji̱ gak. Ni nyi ŋuan gak kɛ kɛn kɔn ni dial den mi ruac ruac mi jiɛk tam dee ni nyi ŋuan mi diɛn ji̱ dee Gai Bol a kan mi len Gai Bol cɛ gak jiɛk te language kul te language mi jiɛk. Diɛ dial la lat kɛ ni na kueth. Ŋa̱c yɛn ni dial. Kɛ ji̱ mi puc ji̱ luth rɔɔdu ti kɛ future, you cannot say anything about those things. Stay back. Okay. Wanɛ kä Anyuak community, Anyuak terrorists. So they are here. Gambela terrorists are here. Bas Abobo. You number one terrorist. Bi ji̱ ran Abobo. Ko ber nak na kɛ ŋuan ji̱ Abobo. So ɛn ci la ɛn South Sudanese. Yes, ɛn South Sudanese. At the same time, I'm an Ethiopian, kɛn American. You see that? I'm a Kenyan too. I'm a world citizen. Anywhere I want to go, anywhere I go, ɛn citizen of that country. I have to claim that citizenship. Maybe bɛ wä Europe. Any country kä Europe. Bɛ ɛn European. Bɛ wä Australia, Australian. Bɛ wä kä Canada, I'm Canadian. Anywhere I can go, ɛn raan a world citizen. Anywhere you go, ji̱n citizen thi̱n. Ethiopia, ti Nuäär thi̱n, Gambela Kilil kiɛ Gambela region, ɛ Nuäär majority. Wecda. Wec Nuäär, ŋuan ɛ Nuäär thi̱n. Nuäär kɔ. Mi ci wä bi jiɛk ruac na kɛ mal ni kɛ airport. Ala wä ba ilar mal lɛ nɛy diaal nɔŋ ɛ thok Nuäär kɔ ŋa̱c ɛ ram car mɛ wä Nuäär mal mɛ gɔaa. Okay, so ɛn Ethiopian. At the same time, I'm South Sudanese. I'm American. Okay? Tak wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛn thi̱n thi̱n. United States, South Sudan and Ethiopia. Tɔ wi̱i̱ kɛ diaal tak passport thi̱n. Okay? So ruac mɛ wä la lat Anyuak terrorist. Wanɛ kä Gambela. Gambela ca yar, ca na dhɔl, ca tribe, ca tribalize. Criminal ti cɔl Bɛr. Kɛn diaal guic kɛ Bɛr jakä jɛ kä cio̱w ni kun kɛ wä tiɛk ti ŋuan mi lat kui̱dun. Gambela ca yar Bɛr. Bɛr cikɛ Gambela kɛn yar kɛ dup ti guul ti ŋuan ci kɛn yar nɛ kɛn kɔn kual kɛn yio̱w. There is no development. Nɛ kɛ ro̱diɛn tuk kɛ lo̱k kɛ ro̱diɛn. Ci kɛn Gambela ci kɛn yar. Gambela ci kɛn yar. Leadership tëëkɛ kɛ kɛn Bɛr diaal. Leadership tëëkɛ kɛ kɛn Bɛr. Is still kɛn Bɛr pua̱nykiɛn nɛ kɛn kɔn. Kä te ni kɛn kä kuäär kɛ run diaal. All year round. Run diaal te ni Bɛr wi̱i̱ kɔn. Okay? Let me do something here. Tëëkɛ ti ba lat kɛ kui̱ Gambela ku Bɛr te ni. Banɛ ɛk kɛ wee ti wi̱i̱diɛn a jɛn bi kɛn understand. Ci kɔn bi ruac kɛ ruac mi just do not ruac. Ba kɛ lat ti nyi ŋuan ti kɛn kɛnɛ, ti kɛn kɛn ti kɛnɛ kui̱ kɔn kɛ kä ŋäc kɔn kɛ. Okay. Ti kɛn ni kui̱ kɔn kɛ kɛ ŋäc kɔn kɛ. We have to do this now. Banɛ kɛ lat kɛ. Ko Gambela a wec mi ci bɛr ruac kɛ run ti nyuŋ wan. And it's still thilɛ development mi di thin. Teni jɛn kɛ tribalism agenda. Teni jɛn insecurity. Teni jɛn kɛ anything mi dee wec jiɛk kɛ jɛ. That's why I try to find something here. Kun nɛ bɛ kulɛ teti wan bä lat kɛ kui̱ bär. Gambela ci bär yar. Ɛn mɛ ruac kɔn right now, ruac kɔn kɛ kui̱ kun nɛ bär kɛ ŋa̱ni. A nyuaŋ ni kɛ ŋa̱ni. Who are they? That's why I try to find something mɛ cɛ jɛ gua̱th mɛ. Sorry. Biɛn ŋak mɛ ko tëk mɛ go̱o̱r bä kulɛ. Bä kulɛ ruac ko tak mɛ guic mɛ. Bia lip mɛth. Bia lip mɛth yɛn bɛ dial make sure ti yɛn thin ko tëk ti bä lat along. I'm gonna talk a lot about this something. Yeah, ban ruac kɛ kui̱dɛ, ban ruac kɛ kui̱dɛ, ban ruac kɛ kui̱dɛ. Anyway, one thing. So, Gambela, la Gambela puɔ̱ny ci bɛr yar. Wec mi gua mi guut mi tekɛ piu mi tekɛ ɛn dee ber kuɛn tekɛ ciaŋ mi gua. Thin mi ci dee cu di piɛth kɛ mɛy ko gua piu na mɛy thin Gambela. Tekɛ yier. Kɛ piu tämɛ ci piu ci kɛ kul wä piny ku la tëëkɛ pɛth ŋuan, pɛth diɔk, pɛth ŋuan, pi tëëkɛ la bɛ area bɛ thiaŋ kɛ piu. Then yio bi ta̱a̱ piu lo̱k kɛ yiër kɛ pay wɛrɛw. And then ci na wä thum piɛth, ci na piɛth already. Kɛ pay wɛrɛw. Bi ciɛk ni bɛl jɔk kiɛ. Tin ci bɛr kul yar ya ko̱r yɛn kul a tɛr. Ɛ lɛn mi gɔaa mi thil kä Ethiopia buny diaal yɛn kul a ben Gambela ko lɛn te Gambela thil jɛ ko ɛ low land piu diaal te bɛ kä Ethiopian island kɛ lo bɛ ben kä Gambela. Then you got Baro River, that's why bikɛ Nile. Ko Nile. And Baro River ɛ kɛk Nile River. Part of jɛn Nile River too. Wee yɛth kä the main river guath mi. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ Gambela all the time. I know. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ Gambela all the time. Kɛ wuni nɛ Gambela ŋu moc kɛ riɛk. Gambela moc a bɛr kɛ riɛk. Ca kɔn nɛk ci kɛn ko̱r ci kɛn a kop kɛ run diaal. Ni mëë tekɛ kuäärkä, ni mëë tekɛ luaak kuäärkä. Kɛ luaak kɛ nhiam, ciɛ kɛ luaak ti wi̱i̱ kuäär right now, ciɛ doctor kɛ luaak. Ɛ kɛ luaak kɛ nhiam. Ca ti diaal ci kɛn lat kɛ ba kɔn kɔn näk. And then leadership ni kɛn ŋuan ni kɛn kui̱ ni kɔn kɛ leadership ŋuan ni nɛ kɛn ti yir wec. Ti ni Nuɛr kɛ rɛw, ni kɔn kɛ rɛw, kɔn kɛ rɛw, kɔn Nuɛr da̱ŋ rɛw. Okay. Ɛ kɛ tuac ɛ ruec la wä just acting kɛ 1 year. Cu ram ci bi ruec ɛlɔ̱ŋ kɛ during Meles Zenawi, mëë ci Meles wec kän until now, ram ci ruec ɛlɔ̱ŋ la Nuɛr ɛ Gatluak Tut Kɔt. Kɛ tuac kiɛ bä kɛ, yeah. Ɛn i̱ ruecɛ kɛ 1 year. Kɛn jɛny. Ɛn tam mɛ ti wec kɛ ko̱r right now. Kä teni kɛn wi̱i̱ kuam, teni kɛn kɛ community diaal, teni kɛn kɛ leadership. Anything about the state lɛt kɛn. And still näk kɛn kɔn. Kɛn bɛr. Kɔn ci kɔn rɛ pal piny thilɛ mi lar kɔn kɛ kui̱dɛ kä lɛt kɛ kɛ kui̱dɛ and they succeed. That's why ci kɛn kɔn push out kä system ti ŋuan kä Gambela. Guath lɛt ni, guath cieŋ ni tin cieŋ kɔn thin, guath cieŋ ni tin cieŋ kɔn thin a kɔn push out. Mi ku ji̱ tɛŋ ni kun a diaal cieŋ thin mɛ dan. Bi nɛy diaal ci bi ji̱ ka thal pa. Puɔ̱ny yi tɛŋ city min kula thiek thok yiër thok kɔn guath diaal kɔn thin nuɔ̱ɔ̱ri thin. Cikɛ succeed kɛ wu ca kɔn push out. Ocom ci na own thin mɛ dan ca tëëk luäk diaal cieŋ na thin ca rɛk. The same thing to Abol ci na cieŋ thin. Cikɛ bi succeed kɛ policy ci kɛn mat kɛ rom ni ca kɔn kick out. Ci na luny ni kɛ Gambela ki guath ci na wä luny ni ŋuan luny Nuer zone. Ni diaal ti jiɛn kɛ Ocom cikɛ ben kä Gambela kɛ thɛmɛ. Kɛn guath diaal ci ti kun al cieŋ thin mɛ dan ko ca dee insecure dee rɔɔdɛ improve ko dee Nuer thin mi jiɛn kä Addis kä Turbil. And then di ben kä downtown Gambela. Then di bi ji̱n wi̱i̱ piny kä Nuer zone di pek Ocom ko di dɔŋ ti cieŋ thin kä cieŋ mora thin di rɔ tɔc thin kiɛ di yuɔk thuk thin wänä kä Ocom ka Abol. Bi ka na wä. So mi kɛn a ɣöth. There will be no way ku dee na kam dum ku dee na diaal ti thin ku dee na ti police ni ti tekɛ mɛc. Dara city. Thil bam den wala näk. Kɛ wec kɛn lɛl kɛn bɛr kɛ during dan ti mat kɛ rom ni ku ni kɛn rom ni bä ci kɛ nhɔk ni bɛr go̱o̱r kɛ ni puɔ̱ny lɛn kɛ. Ci kɛ bɛr luɔk kɛ wu ba nuɛrɛ wek kɛ politic kɛn youth. Then ci nɛ kuɔn lɛl kɛ ŋa̱t kɛ bɛr kɛɛl kɛ kɛ lɛl. Ci kɛn accept ba na ɣöth. Ci kɛn ŋäc kɛ wurɛ ni the outcome of this. Guudɛ bä guud kɛ luth kɛ kɔn wä. Kɛn understand. Kɛn kɛ political in ca fail. Mi kɛ good, mi kɛ politician ni, ci kɛn kɛn ɛ nɛn. Kɛ ɣöö ji̱n mi lat kɛ walɛ ciɛ jɛn di̱n jɛn. I̱ muɔl kɛ, i̱ thaar, run 5, run 15, run 20, jɛn di̱n jɛn. Jɛn bi guic jɔ. Kɛ ɣöö ji̱n bi jiɛn wi̱i̱ kɔam radiɛn bi lɔ bi ni kɔn. Kɛn kɛn nɛn kɛn ɛ kɔn dee lɛt mɛ dan, mɛ dee kɛ tuany thi̱n. Kɛn kɛn ɛ nɛn. That's the reason why ɛ go̱o̱r bɛrɛ ku area ca na wä thi̱n ca bɔl ba gua̱th ba nuɛr a nak thi̱n wä ni go̱o̱r com. That's why ɛ jɛn future ku kɛn ɛ guic. Mi guic ɛ ka bɔl bi guic ca bi guic cueec mi wi̱i̱ gua̱a̱th ŋuan a thi̱n mɛn ɛ cam. And then bi ci guic wä ca kɛn buny diaal ti ben thi̱n tɔn kɛn tekɛ mi thi̱n tɔn. So mi lo̱k kɛn ni wun ni ca bä puɔt ni diaal, how bi kɛn buny allow kä bɛ ba lar ci na ca nuɔr a go̱r. So ni mi ci a jɛn a bɛr kä ro̱diɛn a jɛn a buny kɛ go̱r kɛn bi kɛn puɔt la kɛn. Kɛn ci kɛn kɔn go̱r, but ci kɛn dee nyuɔth kɔn ci ni go̱r ci gua̱dun, but bi ruac kɛ jɔk bɛr, bi ruac ni bɛr kɛ kɛn ni kɛn ji̱ lɛn. That is the political tool use buny, ba da̱k ba ruac. Ba bi da̱k ni kɔn. Ba kuäär ba kam bɛr. Ci kɛn go̱o̱r ba kuäär ba kam kɔn, kuäär ba kam bɛr. Bi bar jiɛn, ba replace bar. Kudi, ɛ jɛn wee bi kɛn agenda diɛn bi ku reflect. But mi wun nuɔr, wi kuam bi nuɔr do̱r kɛ rɛw. Wi̱c kɛn wun nɛ bi nuɔr ben kɛ new direction dɔ̱diɛn mi lät kä state ni diaal, kä kɛ lil diaal kä Ethiopia, jɛn bi nuɔr jɛn nɔŋ. Ku kɛn ci bɛ ralɛ. Ɛn bar mi jɛ ben bi kuam lät ni agenda nuɔr kɛn bɛr, kɛn kam nuɔr kɛn bɛr. But mi ci nuɔr, mi ci kɔn, mi ci ben, mi ci nuɔr ben wi̱i̱ kɔam ci nar do̱r kä rɛw kiɛ kɛ diɔ̱ɔ̱k. Di kɔn la ni agenda, national agenda, state agenda, mi based on constitution of the state kiɛ federal constitution. Wee lät kɛ state ni diaal jɛ wee dee apply kä Gambela. Ko lɛn mun ni diaal, thil ram dee la kui̱d mɛ kui̱dä. I̱ Gambela dhɔra bi nuɔr jiɛn thin. Puɔ̱ny Gambela kɛ thɛmɛ i̱ dhɔra. Mi guici Addis Ababa. Ci tini Oromo thin kɛ lɛm Oromo ni. Addis Ababa ci ji̱ Ethiopia kɔ ti thin ti ni diaal thin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ni ŋuan kɔk duel ti bi liŋ liŋ ni kɔk duel ci kɛn ɣɔn cien kɛ dhorkiɛn ci kɛ jiɛn, they move to Africa kä Ethiopia. City cäŋ dhɔrun. And then ɛ duŋ state kä ɛ duŋ federal. Ku ji̱ state kä ci cieŋ kɛn thi̱n, cieŋ ni diaal thi̱n, which mean ɛ federal city kɛnɛ kä state city. Ɛ lɛndun cäŋ ɛ lɛn Nuääri ɛ Gambɛla, ɛ la puɔ̱ny Gambɛla kɛ thɛm mi ɛ lɛndan la wä tuɔɔk ni kɔn thi̱n. Jɛn thiɛm thiɛŋ ci Nuäär ci kɔn dee mɛ lat bä, wi̱c a ni cɛn go̱o̱r thi̱n. By the way, Gambɛla kɛ thɛmɛ ci dhɔr puɔ̱ny ruanyɛ Gambɛla city, ci dhɔr bär. Bär kɛ immigrant kä Ethiopia. Ci ciëndiɛn dee ku la gua̱n ma cäŋ te ci kɛn kɛ puc. Te ca puc kɛ kui̱ nambɔriɛn. Kɛ kɛn nɛ te la ji̱ lɛn kɛ. Dee ruacni kɛn ci ruac, ci ruacni bar. Ɣöödi ci ri mat kɛn i̱ di buɔ̱m buɔ̱m tin tekɛ government. Kɛ ɣöö ci kɛn buny allow kɛ ɣöö bikɛ lɛn bär, bikɛ lɛn, ba lɛn in kɔk buny. Buny kɛ luɔk kɛ politic. Bɛ kɛn ni gɔw ni buny kä Nuääri. That's why Anyuak zone riwdɛ kɛɛliw gua̱th ka̱n diaal min dhɔr tin gɔw lɛ ci buny kɛ ka̱n wä romni. Kɛ wun ɛn ɛ lo̱k, kɛn lo̱k kɛn kɔn thäŋ gua̱n wä romni. Kä Ethiopia ca da̱a̱k kɛ kilili. Gambɛla kilil tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhiec. Wä rom a kilil cikɛ wä romni ti thi̱n ro̱diɛn tɔ̱n. Tëëkɛ do̱r kä kɛn ti cieŋ wä romni. Mi wi̱i̱ kä Amara kilil cikɛ Amara 100%. Ti gur ka gɛn i̱ wä jek do̱r kä kɛn ka thi̱n. A wän kä Tigray kilil cikɛ ti dee ruac kɛ thok Tigray ni, Tigray nya yɛn kɛ ruac ti. No, di jek kɛ kɔn nama ni do̱r kä kɛn Tigray ni di kɛ wä jek. Kɛ Tigray nya Tigray. Ku namɛ ni ti kɔn di wä jek thi̱n bä. Tigray tëëkɛ do̱r cop diɔ̱k, I believe, kiɛ ŋuan. Wi̱i̱ kä jɛn Afar bi do̱r ɛ wä jek kiɛ do̱r diɔ̱k. Kinɔ Somalian bi wä jek. Tëëkɛ thuk duël bä. Ɛ jɛn wɛl lɛt kɛ Ethiopia. Mi bi kɔn kä Gambɛla kɛ riɛk di̱i̱t ji̱ lät ji̱ bar lät ja kɔn kap ko̱r. Kɔn min yɛr kɔn ɛ ɣöö ba duɔl lat wandan. Ba kɔn näk kɛ jɛ, nak ni gaat kɔn. Bi kɔn biɛt ciɛ ka̱n kɔn näk. Ɛ kɔn wi̱n, ɛ kɔn biɛt ciɛ nak ni bɛr ci ni ca näk ni kɔn. Ti mi laar kɔn kɛ kui̱dɛ, ba tam di̱i̱t, ba weet, ba liɛp, bi na liɛp, ca ŋaŋ näk, bi na biɛt, ca ŋaŋ näk, bi na biɛt, ca ŋaŋ näk, bi na biɛt. Nak kɛ official kɔn, laat kɔn, gɔ̱a̱r kɔn, thuɔ̱k kɛ, ni lɛt kɛ bɛŋ, ni di PhD candidate, politician ni. Ci bär kɛ thuk, cop kɔn nɛy ti cop bäŋuan. Mi ruac kɔn kɛ nɛy ti lo̱k kɔn lia̱a̱diɛn cop bäŋuan kiɛ muɔɔr ti ca näk. Päl normal people ti thil title, nɛy ti kɛ title ti ŋäc kɔn wec Ethiopia ŋa̱c kɛ buny. Ci bär kɛ massacre, ci bär kɛ murder. Ci kɛn rialikä ko banɛ kɛ näk ba ŋak näk. Ca raan jek tëëk bɛŋ cɛ wä ca tur mi di̱i̱t ba näk. Ca raan jek cɛ wä kä sport la wä ca ŋa̱c kɛ national kä Ethiopia ba näk. Ɛn ram ca jek la good politician kɛ jɛ la wä tëëk connection mi di̱i̱t kɛ everywhere ba näk. Ci kɛn succeed ti mi lar kɔn ɛ kui̱dɛ. They succeed ti mi lar kɔn ɛ kui̱dɛ duundan ɛ biɛt ni mɔ jiɛk kɛ jɛn näk kɔn. Biɛtdan puɔ̱nydɛ ɛ jɛn nyieth kɛ bɛr. Duŋ kɔn duɔr tok, duŋ kɔn duɔr loc ni kɛ cieŋ ca raan dan näk banɛ raan näk wal ci raan dan niɛn piny baŋ ba näk ni raan dan näk banɛ niɛn ŋuan näk ko Nuɛr kɛɛl pɛr kɛ bɛr wäl dhiec. Nuɛr kɛɛl pɛr kɛ bɛr wäl dhiec. Ko kɔn human, bɛr cikɛ human. Nuɛr kɛɛl very expensive. Leny ɛ bɛr wäl dhiec, Nuɛr kɛɛl. Cieŋ ca raan dan näk kɛ duŋ kɔn tuɔ̱ŋ ni jɛ köö banɛ raan näk ci raan dan niɛn piny. Raan dan mi ca näk banɛ bɛr jɛn arɛw näk kiɛ bɛr jɛn ŋuan kiɛ bɛr jɛn dhiec. Banɛ näk tuɔl ni raan dan mi ca näk kɛ ni jɛn dhiec. Raan a very important. Ci ji̱ kɔn thuɔ̱k ni kɛ long time. Kɛ bɛr. Wec yiɛn kä Gambɛla bɛr ci kɛn system dɛ ci kɛn establish kɛ buny kɛɛl tin go̱o̱r bi kɛn wec dominate. Leadership ci kɛn kan ŋuan nɛɛkiɛn. Mi ti ŋuan yɛn kä leadership decision yɛn, anything ba lat kɛ kui̱ duel wal, kɛ kui̱ bus station, kɛ electricity, kɛ water system, kɛ anything, kɛ road. Kɛ yɛn kä nɛy ti kä leadership. Yɛn bi ca tɔni leadership ko ji̱ bär cikɛ cɛ succeed thin. Ala wä mi guic hospital kɛn diaal tikɛ kui̱ bär. Kui̱ minority, the main hospital ti kui̱ minority. Majority area kula Nuɛri tin ku thil dominate, thil duel wal, thil duel wal ti com ti thin di jɛn clinic. Ɛŋu? Ɛŋu leadership mi ŋuan ti yɛn decision, ti yɛn kä top, ti yɛn kä all the security, ti yɛn kä finance, ti yɛn kä development, ti yɛn kä nɛy dhiec tin kula high, tin ku Gambɛla a pɛl decide nɛy the top. Tin yɛn thin ŋuan, yɛn thin nɔŋ, yɛn ŋuan kä yɛn dhiec. That's why bi hospital bɛ ben kui̱dun. Leadership ci simple, ci something mi simple, very important. So hospital diaal ka kui̱ bär. Alo mi ji̱n a wi̱i̱ ciek mi ruet ram bɛc puɔ̱nydɛ loŋ. Ni di ŋuan li̱w kɛ duel wal ɛmɔ kɛn wä dɔ̱ŋ ca i̱ bä moc kɛ wal ba ji̱ wer kɛn bär. Ko kɛn tekɛ control kɛ duel wal ko kɛn the bus. Amɛ di̱i̱t, amɛ rɛw dee, doctor ŋu, tɛn kɛn thin, whether buɔ̱ny, amɛ nhiam bar. Kiɛ ram ku decision maker bar. So ca raan bä tui̱t ɛ gɔaa ba i̱ ja, ba i̱ let go, go bi li̱w. And then yom jɛ ben kä bus station kɛ li̱w. Bi cu ŋa̱c bus ca luɔc kui̱c bär. Puɔ̱ny bus kɛ bus station. Cɛ wä kui̱c bär kulɛ wä lɛr nɛɛkiɛn kä bus. Kä cieŋ kɛ naath jiɛk. Ku naath bi jäli kɛ bɛɛk mi tɔt. Ba ji̱ cac kɛ yio̱w ti nyin ŋuan la decision diɛn ca go̱o̱r ni ŋuɔ̱t kä lil. Ɛ decision diɛn ku tekɛ station diɛn. Tekɛ kui̱diɛn. Why is that bus station dara kɛl kä city? Ca mi jɛ wec ŋu? Addis Ababa bus station ɛ kɛl. Jimma bus station ɛ kɛl. Dara tɛ headquarter, but bus la take a lot of location ku defin kä area an ciek nothing. By the way, kä Gambela Kilil, bus station jɛ dee ti kui̱c bär. Derɛ te kui̱dan cikɛ mɛ ca nööŋ ca dee ɣöth. Mëë ɣööth ɛ jɛ ɣööth di ca ɣööth thil kɔn nɛy tekɛ decision making kä tɔp. Thil kɔn tekɛ nɛy tekɛ decision kä tɔp te ku duɔ̱ɔ̱r decide ku nɛy leadership kɛn ku duɔ̱ɔ̱r decide ku duel wal ba lɛl di bus station ba naŋ ni electricity power ŋu ŋu kɛ water system ɛmɛn dup. Diaal lät kɛ nɛy tekɛ top leadership. Bus station ti dee ti kui̱c bär. Ba dhil luɔ̱c kui̱c nuääri ku majority gua̱a̱th ŋuan na thi̱n jɛn bɛ headquarter kä ba bɛ te thi̱n nɔ. Ci ɣöö ba nööŋ kui̱c kɛɛliw, but bikɛ tekɛ kui̱, bikɛ tekɛ station in kui̱diɛn. Banɛ tekɛ station an kui̱dan kɔn nuääri. That's the only way banɛ lat kɛ jɛn kɛ new beginning. Bus station bɛ te kui̱dan, bɛ te kui̱c bär. Kɔn ni kɔn yieth kɔn bär ci cäŋ kɔn a ba wä cäŋ a jiɛk. Bɛk mi tɔt ba kur yot in ŋuan. Ku bär decide. Thil ŋuan mi guɔr kä city. Ca lar policy kä city bi na ten nɛ ba kɔt yot nɛ ba ma wec kɛ yot ba pay wec du wec bɛk du ba pay yot nɛ thil a jɛ. Thil mi cɔal the same thing kä te nɛ la bek kɛ wun nɛ kɛ wa yalɛ ni inɛ nɛ bi kɛn bɛk du kɛp dan nɛ ba i̱ cay kɛ yot kɛn. Mi thil ti kä lɔ tɔ corruption ca gor. Bus station dee ti kui̱c bär. Bɛ dhil ti kui̱dan bi lɛn nɛ kɔn thi̱n kɛ gua̱a̱th yɛn gua̱a̱th ba thi̱n kui̱dun benefit kɛ yɛ. Tamɛ ci look bär kɛ ti kui̱dan ku nɛ bia beneficial kɛ nuɛri, therefore tin kɛn a jek kiɛn bä jek. That's why ca bus ca lɔ kui̱ yɛ. Because there's nobody mi talk leadership. Nobody here. We don't have a good politician here. That's the problem. Lät ni la leadership ti te kä tap decision making MP ni kɔn, they are not even doing nothing about it. Ci bɛ succeed ca kä bribe or what, they don't know what they're doing. That's why bus station lɔ kui̱ bär. That's why duel wal dial ka kui̱ bär thil kɔn main hospital kui̱ nuɛri kä new land. Very sad. Depot. You can name and the other one with it. Because we don't have good people taking leadership, they are not even, we have nobody. Just making you can, they don't care about the life of the rest, the majority. Bus station bɛ luny kui̱ nuɛri. Duel wal bakɛ daak. Duel wal cakɛ nööŋ kui̱ kɛl. The main hospital kä Gambela kɛ thɔma. That dhil ti kui̱ nuɛri. Not kui̱ bär. Ku we are the majority kui̱ mɛ. Dam ni mɛn kɔn more than mɛn kiɛn. Nɛ mɔ nyuɛn kä nuɛri kɔn ti tekɛ political. Hospital ci na ti kui̱ bär. Ti kɔn kɛ nyiɛ kɔn kɛ mɛn kɔn kɛ wuni kɔn ti ŋuan ti a gɔ̱a̱r ŋäc kɛ ba gaat ba kɔ gam kɛ nɔ gɔ̱a̱r nyier particular mɛn ɛ jɔp diɛn. Ti kɔn kɛ nyier jiɛ lat ba dul wal ba lat kui̱ nuɛri. Cie mi ruet ba te kɛɛr nɛn ku la doctor nuɛri ti mɛn kɛ nu kɛn ɛ wuni kɛɛr. Ruthel kɔn it go electricity karape electricity kä city. Electricity ca te kui̱ kɛl kanɛ mɛ liŋ. Power station la da̱a̱k kɛ kä area ni tin cieŋ na thin ca la kɛ kui̱ kɛl. Ba station ba moc kɛ duŋdɛ. Ɛn tämɛ electricity ja kui̱c bär. That's why ci kɛn go̱r ba la gua̱a̱r nuɛri te muth. Ca electricity ca nɔŋ thin. As we speak, ci kɛn electricity ci kɛn a gɛk fan. Area wä kɛ nuɛr kɛ te ten kɛn kɛ kecdɛ. Electricity line wä kɛ nuɛr ci kɛn a gɛk. Cɛ liŋ kɛ raan ca gɛk. Ci kɛn shut down. How di electricity ti kui̱ kɛl? Electricity ci thar dia kɛl. Dek ti kɛ station in kui̱diɛn ɛn area dee mɔ station. Ca lath kui̱ kɛl kanɛ mi lɛ mɔ one place kanɛ mi liŋ. Ba lɛl kui̱ ni dia. Power area ba moc kä area kä New Land bi tekɛ power location. Nɔ gua̱th ni dia nɔ. Kiɛ dee lath kui̱ nuɛri gua̱a̱ kɛl dee nuɛri te kui̱ dee kɔn duŋdan dee wi̱i̱ guun. Ca power dee lath kui̱ kɛl. Kä la̱a̱t tin lät kä electricity kɛ buny kɛnɛ bɛr thilɛ nuɛri thin. Leadership kä bath ni bä kɛ bɛr. Duel wal kɛ bɛr. So all the decision mɛ kɛ bɛr. Electricity kɛ buny kɛnɛ bɛr ko ba nuɛri gua̱diɛn ba ja liw ci kɛn gaa ci kɛn kui̱dan ci kɛn gɛk. This is lack of leadership. Thilɛ kɔn nɛy ti kɔn represent ti tekɛ top leadership. That is the problem. Bi kɔn ben gua̱a̱ pi̱i̱ni. Pi̱w lak a lɛl kɛ kui̱ kɛl. The same thing kɛ electricity. Power line ca te kui̱ kɛl a tëë gua̱th ni gööl. Water system ca te kui̱ kɛl tëë gua̱th ni gööl. Bi gua̱diɛn tekɛ duɔ̱ɔ̱r location diɛn. Bɛr sɛpɛ tekɛ location dɛ. New Land, D4, you can name all the area. Tekɛ water area ba bikɛ naŋ thi̱n. A lɛ bikɛ naŋ kɛ kiɛ thuk ba nyɔk piɛk kɛ la̱a̱t kɛ kui̱c mi. Ɛn tämɛ ji̱ kɛn pi̱w ji̱ kɛn shut down kɛn electricity kui̱ te gua̱th ji̱ kɛn shut down thi̱n. Te ni kɛn kɛ power. This is the weakness kä leadership ti kɔn decision making Nuɛri kɔn. Though, this is the weakness kä kɛ. They don't even know what they're doing. The road la dup diaal ti ca tec däk te ram ca dul ca däk. Ram ca tec kɛ däk. Ku bi ca riet kɛ jɛ. Is still today thilɛ ca ram ca lat. Kɛn ca diaal ti ca gɛth kɛ wet nɛ ba ci lo juɔl. Ɛŋu lat, ɛŋu dak kɛ tiɛc jɔ mi ŋa̱c kɛ jɛ thilɛ budget mi ci yow, mi thilɛ yow. Ko ca ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ba rialikä la kɔn go̱o̱r ni yow first. Ba yow guarantee kɔ kɛ ka bank account duŋ government, duŋ state kɛ. Ba ŋa̱c kɛ yow di ti naŋ duɔ̱ɔ̱p, ti naŋ road kɛ. Mi guic kɛ yɛ road mɛ tëë yow ti ŋuan, yow ti te kä account kä department mɛ kui̱ kɛ, and then we still bi thilɛ car ba tok kɛ lätni. Bi na wä kä federal government kɛ yow cikɛ rɔ. Ba yow request kä federal government, yow dum dup kɛ ŋuan kɛ yow tini. Cikɛ, ci kui̱ kɛ road tin ba tɛth. La kɔn ŋa̱c kɛn yɛ kɛ bɛt kɛ yow ti te kä account kɛ ŋa̱t kɛ state fund. Tin ba la cari before ba duel kɔn däk. Nɛmɛ ŋuni ŋu? Department mɛ thilɛ kɔn na yi te kä department mɛ. Dɔ̱ŋ kɛ bɛ bɛr kɛ bɛ buɔy. Ram la leader kä department mɛ jɛ ram tekɛ say, ŋin tekɛ power. Lɛ de mi jiɛ. And then bɛ wä kɛ wee cɛ lat jɛ ku jɛ ram the head. Thilɛ car, thilɛ tec dee däk before kan ŋa̱c ka mac money tin te kä account. Ku ca calculate kɛ cäŋ ba tuɔk, kɛ cäŋ mi thuɔk kɛ cari. Kɛ yow tɔn kɛ lɛ tin yow ba pɛy laat. Ŋa̱c kɛ kɛ before ba duel kɔn tɛth, ba duel kɔn däk, ki ba car kɔn locate, ku ba bi car wek jɛ. La budget ba kɔn put to place. Car yi ŋuan cakɛ tɛth, cakɛ rialikä, cakɛ lar ba car ba wä nɛnɛ, and still as we speak, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ni lat, ca lɛl kɛ te rɛl lɛ wä ci lo juɔl. Tec nɛn di ya däk ci kal muɔ̱nyɛ kɛ thaar. Dɔ̱diɛn development. Ti ti ko ba develop ba ruin ba rialikä. Ca na allow ko bi tɛth kɛ, bi ran lät kɛ duel. Duel ca ya tath kɛ bi tɛth. Mi kan wec kan survey. You cannot build your house. Cäŋ ɛ land du mi ji̱ kɔk. Bi kɔn liɛp, ya kɔn survey. Ɛ lat city kä. Where is the city manager? Survey ba city ba kɔn survey. Mi ca city ca survey. Bi kul lɛt kɛ duel lɛ ca survey. But mi kan wec kan survey ba la na ba authority. Wec kan survey. Kan wec survey. Guɔ ba gɔr wi̱c ca däm area kan survey. Ku land du, wi̱c cu ŋa̱c bi tɛth kɛ duel. Ku kan survey ca gɔr. Ɛŋu ku city na allow ku bi raan duel a lat kä land cɛ kɔk. Kä kɛn wec kɛn kɛn survey. Nɔmɔ lat jɛ bɛr ko ba dhɔran bɛ dak. Ko ni ya tëk yɛn dak tɔn ca bä moc kɛ yow. Kä Ethiopia dɔ̱diɛn moc kɛ yow, kui̱c bɛr moc kɛ yow. Buny rol buny kɛ low mi ca ben kɛ dhɔr ba moc kɛ yow. Ci problem du, problem city kä ko kɛn survey. Mi cɛ survey before, and then kä yi lät kɛ duel kä jɛ ca lɔ ben kä ca survey, that bi yow, bi kä jɛ ba moc kɛ yow, ko ba moc kɛ yow, bi wä lät kɛ duel gua̱a̱r dɔ̱diɛn ko ca jɛ tuk government. Government la na tuk kɛ mun government. Lät bɛɛr ko ba duel wär ba dak. Yow budget kä tin bi kä road dial kɛn kual kɛn bɛɛr ko tin kɛn department. Nobody talk kɛn kɔn te kä kɛlɛl. Mi te kɔn nothing, they are not even talking. Ku din area Nuɛr ko ba destroy. City mi cieŋ na government ni cieŋ ni tin ku na tek na la ŋa̱c kɛ duɔɔk, electricity, bus station, hospital, security, road, water system. Lat nin ca kuany kä kɛlɛl MP ni. That is their job. Jɛn kual pɛy kɛ ɛn raan tëëk department mi kɛɛp kɛ guath diaal tɔn nɛɛr kɛnɛ wäl kakä duɔɔk kakä department kɛ. That is their, jɛn job diɛn. Mi tëëk kɛ change mi lat kɛ dee kɛ ben kɛ nhiam. Dee na address nɛmɛ wee nɛ, nɛmɛ wee nɛ nɛ. We don't have a people to take a government. We don't have a people government. No people. And that is the fact. Ɛŋu dee jɛ ni a kɔn kulɛ cucä kɛn ti area diaal teni kɛn kula lɔc ti lɔc city kä thil ram lɛt kɛ kui̱diɛn kä kɛn diaal thil dup kɔn jiɛk kɛ kui̱ nuääri. Kui̱ nuääri jɛn jiɛk dup mɔ piu thil kɛ rol kui̱ nuääri ni wan tekɛ area ni wan tekɛ ma thuri thil piu dup bä. Ɛŋu pen piu ben kä ti ma thuri thin. Tɛŋ kɛ la lat kɛ city ti ba pi jal kɛ kɛ. Tɛŋ kɛ ti dit kä area ni dee kɛ moc kɛ ti dit. Water pi ma thur jal kɛ piny lat kɛ lat city kɛ. Kɛ piu la kɔak kɛ kɛ yiow. Ɛ tëëkɛ bil man. Kɛ pɛɛc jɛ. Then piu bil kɛ thin ca dee gak. Kɛ bil kɛ nɛ diaal. Kuɔ buc nal kɛ piu kɛ mɔli. I think ni di ŋuan la kɛn wä kɛ ŋa̱t kɛ Gambela. Kua nal kɛ piu buny kɛ mɔli kiɛn. Kuk kɛ na piu kiɛn kɛn buny. Ɛŋu pen piu ben nɔ kä ca kä ŋa̱t kɛ pipeline jiŋ pi̱i̱ni. Tin nɛ ci rɔ luɔ̱ŋ. Kiɛ dhori ca area ca rɛl kä tëë kɛ pipeline ɛŋu pen piu ben nɔ. Kɛ pipeline ŋu lat kɛ jɛ mɔ kɛ lat kɛ kui̱ pi̱i̱ni. Ŋu pen piu ben nɔ. Ɛ ɣöö thil kɔn ɛ lät kä kɛ lel ti ku naar ɛ pɛr dhɛn. Nɛ kɔn tekɛ kɛ lɔcdiɛn. Thil ram ku tɛk kɛɛr kɛ ram ku lät kɛ kui̱diɛn. Tekɛ kɛ tëkdiɛn tëk na kɛ ɣöö ti ku kɔn ram moc bu dhɔr nyɔŋ ŋu bu dhɔr wat kä dum mi thil dhɔr mi thil electricity thil yɛ piu bu gur kɛ piu bu lim a kam ji̱. Buny ben kɛ mul kok na piu kiɛn ŋu pen piu ben nɔ. Ɣöö gua̱ pi̱i̱ni teni buny thin kɛn a bɛr. That's why bä buny kä Gambela ko ba na bi lut. Thil ram ruac nɛ kɔn te lɛt kä kilil kɛ bɛr kɛɛl cakɛ bribe buny. Ba ji̱ moc kɛ yio̱w ko mɛn go̱r buny bɛ cu lɛt ko ca ji̱ dhɔŋ kɛ yio̱w bi cu biɛt ci bi riɛt bi buɔ̱ny bi dhɔr bɛ bi destroy. Nɛmɔ dee kɔn bɛl ŋam ci kɔn bɛl la̱t kɔn te tekɛ leadership jɛn gul go̱o̱r leadership very important. Leadership ci simple mi tin kɛ ram mi tekɛ leadership ŋäcɛ mɛ lätdɛ. Area an diaal tini ca ki kɔc a kɔn ɛ cɛŋ a jiɛk thin. Kä we are the majority kä Sindon, we are the majority. Thil lɛ nɛy ti kuɔ represent kä Gambela kɛlɛ. Nobody. Kɛ my understanding, nobody mi kuɔ represent. Nɛy tëë dee kuɔ represent kɛ diaal ca jɔɔr raar kä system. Cakɛ jɔɔr raar kä system. Nɛy ti ci duɔth kɛn diaal kɛn ro̱o̱diɛn kä jɛn kun wee lɛ cuc jɔ li̱w gaat ni tian thil duel wal. Bus station ca naŋ kui̱c bär. Ɣöö ba wee cuɛ ba ca in yot in ŋuan kɛ ticket kɛ yot in ŋuan. Electricity bɛ li̱w thilɛ jɛ ca pen kui̱c bär gɛk kɛn buny kɛ ɣöö nɛ bi kɔn jɛ kɛ kɛc. Ca pi̱w ci kɛn kɛ gɛk kukɛ na pi̱w kiɛn thilɛ pi̱w kɛ 1 week. Kä tha̱a̱ area ni mi wi̱i̱ thok yiëë gua̱a̱th bɛ thi̱n kɛn buny pi̱w duuni luny piny. Because I were there. Nɛmɛ ɛ lat nɛɛni ti cɔal kɛ MP ni latdɛ ɛn latdɛ MP kä Gambela Kilil. Ni diaal lät kɛ Doctor Gatluak. Ɛ latdiɛn. Mi jɛ pel kä thɛm kuey. And then a leadership. Tin cä lat tin ni mi wä pel kä leadership ɛ Doctor Gatluak. Ɛ failure, ɛ leadership failure. Kä jɛ thar diɛn dee blame. Ram la blame ram tekɛ leadership ɛ vice president. Kä Nuäär. Kä cieŋɛ kä New Land wala cieŋɛ kä Berbesep kiɛ cieŋɛ kä Difo. Ɛ Nuäär. Wä cieŋ State House ci permanent home. Ɛ time ŋot kä leadership. Ŋot gɔl gaat kɛ cieŋ kä area diaal tini. Ti tekɛ diaal mi wä te mi wä ŋot thɛm cieŋ rɔɔdɛ duel wal kɛnɛ bus station mi ca loc kui̱c mɛ electricity mi ca kɛ tɛth every corner kä city, water line system mi ca lɛl every corner mi piu bikɛ lɛ 24/7 thɛn a ŋak piu ŋuan kɛ ti kɔn kɛ Baro River. Cari ri dhɛ nɛ kua tec na däk jɛ ko ca duɔp ca rial kɛ ko bi duɔp ba duɔp tɛth nɛ nɛ ba duel bi däk. Mi däk ŋot ca car lɛt dɔk kä ca rial kɛ federal government ni nɛ nɛ take a budget where the money goes. Community la thiecɛ. Ti diaal tini ti den mi ci tuɔɔk kä city kä yɛn nɛ cɔal Nuäär. Ɛŋu dee na pen bi na protest? Kɛ ti diaal bakɛ gɔr wi̱i̱ cɔr. Bakɛ ɛm against leadership ti wi̱i̱ kɔam, bi kɔn ɛm against Doctor Gatluak kiɛ ram bia mi ti ŋuɔt wi̱i̱ kɔam ɔ. Bakɛ ɛm against Doctor Abiy. Protest. Bi na protest bakɛ gɔr kɛn diaal. Ko jɛn way of talking ba agent ba problem ba liŋ. Ko mi cia ruac cia problem cia liŋ. You have to talk, you speak up. Ni mɛ ci thil yɛ kɔ. Ka nɛ kɔn gari. Nɛ kɔn thil kɔn nɛ kɔn represent mi lɛ nar thuɔk. Thil nɛ ti kɔn represent kä parliament. Thil nɛ ti kɔn represent kä parliament. A jɛn muscle tɔt ci kɔn nɛn kä Doctor Gatluak ruaad a jɛn kula guic kɔn cɛ rɔɔd tekɛ muscle mi tɔt. Just mi tɔt ci mi di̱i̱t. Thil kɔn nɛ ti kɔn represent kä parliament. Ku where in the world majority ca safety ca woc kä area ni kiɛn ca naŋ kui̱c bär kiɛ ca kä pen ɣöö ŋuak kä kui̱diɛn. Kä we are the majority kä ti kɔn kɛ nɛy ti kä parliament kä majority. Nɛ mɛ ŋulɛ ji̱ mɔ. Kɛ ɣöö thil kɔn nɛy ti ku kɔn represent kä parliament. They don't know nothing about politics. Kä parliament Gambela ko any parliament gua politics. Anything you not gather kɛ liw kä city gua politics. Whether ruac kɔn la Nuɛr di kɔn ruac kɔn politics sometime. Ti diaal kɛ politics. Politics gun ni politician ni ŋa̱c kɛ politics. Ko you fight for your own community ko ca bi let down. Bi ŋuak nööŋ kä community dun. Instead kä kilili diaal a tëëk mi la kam kɛ a year federal government thor biɛli ti ji̱ ŋuan diaal la ka ŋuan kɛ la kam kɛ state. Kä ti diaal cakɛ ji̱ kɛ Nuɛri wä kɛ bɛr kɛn Buny. Buny ti cikɛ member kä parliament. Just kɛ Ethiopian ti dhɛn an cieŋ dhɔr, then they cannot work in the parliament. Ci mɛ ci kɔn di lɛt kä parliament Oromo ni. Ki Tigray parliament. Amara parliament. Te ram di lɛ thin. Te ram di thin Addis, te cieŋ ni ŋuan cieŋ Addis. Te ram di jek lɛt kä parliament Oromo ni. Ko dene a citizen. Ke area mɔ cɛ political la diri ŋujek. Zero. Lack of representation kä leadership kä lat government. A problem jɛn thɔŋ kɔn kan wɛrɛ. Nɛ kɔn mi li̱w kɛ lia̱a̱ di̱i̱t mɛ jɛn the reason kɛ li̱w kɛ duŋ pi̱i̱ni kɛ kui̱ cɔari kɛ security. Security. Number one priority, security. Ni dial bi cieŋ secure. Security kɛ yio̱w department kɛl number one. Jɛn department number one bi na ti security first. Tëëkɛ yio̱w. Police ni tin te kä Gambel bɛr kɛn Nuɛri mi ci kɛ nɛn. Ko cɛ kɛ nɛn. Ɛn a wee no, you are not a police. Kɛ kɛ lɔr jɛ, I'm a police. No, you are not a police. Maybe police ni kɛn ka thin. Mɛ yin police, where is your car? Ɛ jɛ lɛ kɛ ciok kɛ thil ni car. Lanɛ ɛn ni ŋɔ thil wiɛl kɛl ɛn ni ŋɔ ban dɛk piny. Ɔ jɛ lɛ yin kɛ ŋu, where is your mic jani? Manɛ dɛth jiɛ jiɛ mi tɔt. Manɛ dɛth. Pistol kä ruadɛ. Nuɛn kɛ bä kä mɛth kɛ kɔŋ. Ikɛ law enforcement. Ma ku kɛn enforce ni kɔŋ. They are not enforcing the law. Ku kɛn enforce ni kɔŋ. They are not even close to be called police. Ku bakɛ dhil, bɛ lat kɛ language ma ku bakɛ dhil. Ku decide ku, they are not even close to be called police. Ku thil kɛ tuli, thil kɛ puɔ̱ny, they are not even eating. Ci kɛn kuɛn, thil kuɛn cam kɛn. Ŋa̱th ni kɔŋ. They are not even enough. Ku bikɛ area ni wan kɛn control. Ku area ni nuɛr di kɔn lat police officer. Ti jɛl ku thol biɛli kiɛn. Ti kɛ mɛc, ti kɛ station. They don't have a station kä Berbesa, kä New Land, kä Dippo, kä any area in diaal kɔ. Thilɛ kɛ station ni, wuk station ni kɛl gua̱dɛ bɛthni. Ni mi la tëëkɛ police headquarter, la tëëkɛ local area. Ti bi na cieŋ dhɔn tëëkɛ tɛc, tëëkɛ mɛc kun thi̱n. Any city tëëkɛ headquarter, police headquarter, ŋäc kɔn. But any other city la tëëkɛ police station. Mi ti kä Bellevue Houma, kä Houma. Ti kä Houma, ti kä Bellevue, La Vista. Kuoth diaal ti kä police station. Any area ti kä police station. So thil lɔ kɔra. Yɛn nak kɔn ko thil police. No, there is not even no police. Ko police ci kɛn dee tɔc kɛ cäŋ kɛ wäär. Kɛn diaal. Police ni. Police ni la tëëk ni tin tɔc kɛ wäär. Kɛ ni tɔc cäŋ dɛɛr. Ni tɔc cäŋ dɛɛr bi lät wäär. Ko police lät government lɛ na 24/7. Ci na lät kɛ just what, first shift la day shift. Lɛ na 24/7. Lɛ na 24/7. So tɔtɔ diaal kɛn yar, kɛn nyieth kɛ bär. Ku those things thilɛ mi gɔam ti thin. Kɛn diaal nak nɛ kɔn ku that no security. If thilɛ security, ŋut in a pen nak mi nak nɛ kɔn dhol diaal nak tin kɛ bankery. Duŋ there is the police ni appoint police jɛn ku ala nak police bär. Ɛŋäc kɔn kɛ bär kɛ ji̱ tɛɛran how area mi dee tɛn bär thin. Gua ti nuɔri thin, gua lɛt nuɔri thin, ti tɛn nuɔri thin. Wä dhɛ lɛt kɛ bär kɛɛl bi nuɔri dhil ti thin. Police jɛn ku ala nak banker, bank manager. Where is police nuɔri kɛ guath mɔ? Ko ci dee cuɔŋ, ci dee lɛt kɛ ruaadɛ, dee kɛ police nuɔri te area mɔ. So nɔmɔ cɛ gɔaa jiɛkɛ. So nɔmɔ ɛ jɛn kul guic ɔ leadership a problem. Ti diaal tɔni, ti diaal tɔni. Min ci kɔn tekɛ na thin kiɛ bi kɔn buɔm thin kɛn ɣöö nɛnɛ bi area ni kɔn bikɛ tekɛ mac kɛ bi kɔn tekɛ bus station, bi kɔn tekɛ duel wal guath ni kɔn, bi ruun ni kɔn tin ca rialikä ba rialikä dee kɛ lat ca dee pur ni kɛ baŋ kä ca kɛ rɔth. Insecurity because we don't have enough police ti ca train. Kä police bä kan kɛ ŋiɛc ala wä kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ system. The same thing kɛ jail, gua jail, gua yɛn ana thin. Ala jail, prison, la prison kɛ liw. Tëë kui̱c mi, tëë kui̱c bä. Mi ti kɔn guath kan ŋa̱c mi di̱i̱t. Guath yɛn kɛ na thin ca den, ca na di yɛn kui̱ kɛl ko kɔn kɛ bɛ ti kɔn ci tɛr. La kui̱ ti la Nuɛr kɛ Nuɛr area kui̱ jɛ mɛ kɛl kui̱ yɛ ti kɔn thin guath ŋuan kɔn thin ɛ dee moc kɛ jiɛli dee ti ni kɔn thin. Randan mi ca yɛn dee yɛn kɛ area dan. Kum wa randan yɛn kui̱ bär ba wä nɛk kɛ ni ba wä naŋ kɛ ba naŋ ba send to prison kɛ guath bär. Kä ciɛ thuɔk. Yɛn jɛ ko̱o̱n Nuɛr ci wä cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r. Yɛn jɛ ko̱o̱n Nuɛr. Nɛ kɔn tin ca yɛn dee kä yɛn kui̱dan bɛr ca yɛn dee yɛn kui̱diɛn. Simple like that. Ku nɛ kɔn mi wakä yɛn kui̱ bɛr ca bi lony ba kɔn nɛk. Nuɛri kɔn ti ca yɛn mi ca ran yɛn ba ca ŋa̱c käp kui̱ bɛr ba jiɔn wa bi kui̱da ba bi yɛn kui̱da. Ku bɛr yɛn kɛn nɛ kɛn kui̱diɛn ku ci kɛn dɛl kä ca Nuɛri ci kɛn nɛ kɔn bi wä tui̱t gɔaa ba wä näk ni kɛ. Thil bar mi yɛn kɛ kui̱ Nuɛri. Ala wä nɛ mɛn bɛr mɛn Nuɛri ba bi yɛn kui̱dan gɔaa ba nɛ wä gaŋ. Tëk bar mi dee Nuɛri gaŋ prison. Ala jiɛli dee kɛ da̱a̱k. Ku kam nan kɛ bɛr ɛ tɛr. Dee kɔn tekɛ jiɛli kɔn kui̱dan. Criminal kɔn ban kɛ yɛn kui̱dan ca bi yɛn kui̱ bɛr. Criminal bɛr bi kɛn yɛn kui̱diɛn. Ɛ ɣöödi ram lɛt kä prison. Ram a tek la ja̱cni ɛ jɔpdiɛn ti kɔn kɛ nak kɛ ja̱c kɛ ŋa̱ni dɔ̱ŋ ti kɔn kɛ nak kɛ ja̱c kɛ kɔn. What are they doing? Ko lat ja̱cni ni mɛ. Kɛnɛ city mayor. Ti kɔn kɛ city mayor. City mayor ko la city mayor to what is ɛŋu la job function mɔ kɛ ti diaal tɛm ci kɛn lat. Am city mayor. Lät ni ŋu ti diaal cikɛ lät ca ri jiäkɛ. They are not good. La gɔl ni yɛ thiaŋ piu bi kac bɛl piu. Ci yio̱w wä ni yio̱w ca ri ti ca nööŋ la budget. Nothing. Kä ti diaal ti ni prison, insecurity, road, water system, electricity, bus station, hospital. Min thilɛ kɛ kui̱dan jɛ cikɛn lɛt cikɛn function is because thilɛ kɔn ni kɔ represent kɛ ɛn ram mi kɛp department mi tekɛ leadership mi tekɛ kɛ cabinet. Ti kɛ kuäär mɛ. Sɛ job diɛn ci kɛn lɛ. Just they expect their money a month, but min kual pay kɛ ci kɛn lɛ. That is the problem. Ca na di hire just ko ci thok gɔr ba hire bi la di jek du nyuur. You gotta do your work. Min pay kɛ ji̱ bi di la. Ci di expect ni money a month kiɛ every 2 week. And you are not even doing min kuay lɛ pay kɛ ji̱ ci lat. There is no check and balance. La tëëkɛ each department la tëëkɛ supervisor, la tëëkɛ mɛn, tëëkɛ supervisor, ba ji̱ supervisor ni bɛ lɛt kɛ bɛ ji̱ guic kɛ tini. Within the parliament. La yɛn tëëkɛ leader gua̱n kun diaal. Ŋak ba leader kä department, ŋak ba chair, ŋak ba kuɛr yoni. Within parliament lɛ na thin nɔnɔ. Gat ti diaal tini, ti diaal tini di kɔl bɛl bär. Kä ti kɔn ni di kun a represent duŋ tini bär kä parliament kä rɔdiɛn thil kɔn raan. Di kɔn kul gak bär. Nɛmɛ ɛ weakness kä nɛy ti ku kɔn represent kä parliament. This is their weakness. Mi lɛ na rɔ thok a gan wari. So nɛmɔ a jɛn guɛcɛ wä leadership matter. All in all, min kuala kɛ kui̱ kɛ nɛmɛ. Ca kɔn näk. Ci bär kɔn kap ko̱r. Kɛ ko̱r mi kɛn kɔn wä declare against Anyuak. They ci kɛn wä declare against us. Nak kɔn kam dumni kä bath ni kä city. Rɛy yiëë nak kɛ Nuääri just ti bä kä South Sudan as refugee nak kɛn kɛ just kɛ Nuääri. Bär cikɛ wä declare on us kɛ gua̱a̱ bär. Cikɛ wä declare on us kɛ gua̱a̱ bär. Min latdä mɛ puɔ̱nydä mɛ go̱o̱rɛ wun nɛ rɛy luɔk luk na right now yɛn ɛ diaal la leadership bia yɛn ɛ share kɛ kɛ yɛn ɛ la leadership. Mi luk na rɛy luɔk mɛ number one priority thilɛ bar mi loc wi̱i̱ kɔn. Ɛ demand wun kä yɛn diaal thilɛ mi guɛl kɛ jɛ yɛn gaan wi̱i̱ diaal bia cuɔ̱ŋ jɔɔk a luaak ruɔ̱n diaal. Thilɛ bar mi loc wi̱i̱ kɔam ko̱ri den jɔc kɛ ŋa̱c kɛ buny diaal ci kɔn kärɔ. Bi yɛn kɛ put together kɛn diaal into form of writing kɛ Amharic kɛnɛ English. Kɛ sometime lat ni ŋɔak diaal wi̱i̱ na ruec ba kam ni dee bä. Those are the evidence a ci bɛr loc wi̱i̱ kɔam. Thilɛ bar mi loc wi̱i̱ kɔam. Thilɛ gat den kam leadership a ci kɔn leadership a ben kɔ kɔn. Not bär. Ku mi yɛr wec ɛ leadership. Bär use kɛ leadership as a tool ko bi kɛn na destroy kɛ jɛ. Ci kɛn use as for development. Ba bi näŋ di kɔn kɛ jɛ. Ba bi näŋ di kɔn kɛ jɛ. Okay. So kɛ mɛn dee la̱r yɛn ɛ diaal la tin la kua̱r. Kiɛ kɔn wɛrɛ diaal demand an ɛ leadership thil bar loc kä kɔam wi̱i̱ kɔam. Thil bar thil leadership loc kä bar. Ko leadership mɔ ben kɔn bi Gambɛl bi insecurity ba reduce. Mi ci kɔn wec insecurity ba reduce. Bi na lɛt guɔr kɛ ni ŋuɔt. Leadership min yɛr wec ɛ leadership bär. Use kɛ leadership against us nakä ni kɔk kɛ jɛ. Bikɛ kac wä lat naŋ kä federal mi ciɛ thuɔk. Ko teni kɛn kɛ leadership bikɛ wä duɔl kɛ private. Ko teni kɛn leadership min ni kɛn wä gɔr ti kɛn duɔl kɛ private jɛn bi kɛn jak ko ba wä guic ni jɛ kɛ federal government ni jɛn a thuɔk kɛ kac. Leadership ɛ jiɛn kä bär. Mi jɛn mi na naŋ ko̱r ana loc ko̱r. Jɛn kɛl banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n yɛn nɛy diaal a kua̱r tin bi gua̱a̱ luɔ̱k. Leadership bɛ jiɛn kä bɛr no matter what. Ci nɛy go̱r bi loc kä bɛr mi jɛn bin wec da̱k ɛ jɛ ma däk. Thil bɛr, thil bɛr loc wi̱i̱ kɔam. Ɛ jɛn wee bi na ŋuɔ̱k kɛ jɛ. Ku leadership mi wee ben kä kɔn puɔ̱nydɛ ci kɔn bi use a, ci kɔn use a jɛ a gɛ na nyuɔk. Ba use for development. Ba ram mi gua̱n dui̱r kɛ bi ji̱ raan näk ba ji̱ naŋ kä prison. Ba dup tin ca rialikä ba lat ba ka dhiel lat ko tekɛ yo ca corruption mi lat kui̱diɛn ba piu motor line system ba lat kui̱ Nuääri, electricity cɛ bi te kui̱ kɛl ba lat kui̱ Nuääri, bi te power line bi te lat kui̱ Nuääri. All this bus station ba luny kä New Land headquarter. Ku nɛy ti ko̱t kɛ bus kɛ Nuääri bi bɛr bikɛ ti kɛ ŋɛn ŋɛtdiɛn kui̱diɛn la bus station diɛn. Hospital i̱ ba riwdiɛn diaal nööŋ kui̱ gua̱a̱ŋ wan majority yɛn gua̱a̱ la duel wal nööŋ thi̱n. Duel wal ba lat kui̱dan kɛ duel wal kiɛn ca lat ca lat ca dakä nikɛ ba duel wal the main hospital ba lat kui̱ Nuääri. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal go̱o̱r kɔn mi nhiam go̱o̱r kɔn leadership first. Kuäär bi kɔn a ka̱n cä loc kä bɛr ku min yɛr wec ɛ leadership bɛr. Kamɛ nɛy kuäär, kuäär ba kam kɔ bia kulɛ wec wec bɛ nɛy kuäär youth kɛ jɛ. Gambɛl kɛn kɔn mi ruac kɛ leadership mi gɔaa da̱rɛ a kɛ luaak. A jɛn ɛ ci ruec. Gala Tut. Gala Tut kɔt a jɛn ɛ ci ruec ɛmɛk. Ci jɛny dhin ɛn raan kä Nuäär diaal ci ruec mi mëë Mengistu ca juɔc wi̱c. Gala Tut kɔt a jɛn ɛ ci ruec ci jɛny. Cu ben rɛ ben gɔny. Ku jɛ jɛny. Ku go̱r kɛn kuäär la kɛn. Kɔn jɛn lɛ kuäär la dobol more than three times kɛ kɔn majority. Derɛ jiɛn kä Nuäär mi bi ba kam jɛ kɛ bɛ wä jiɛn kä Nuäär. Leadership ca jak ɣer kɛ. Leadership ca ɣer. Ɛm bi yɛn pay kɛ kui̱dɛ kɛ bɛ tekɛ yɛ. Ca jak ɣer kɛ leadership. So mɛ nhiam mɛ go̱o̱r kɔn mɛ bi wec bi tekɛ security ɛ leadership ɛ ben kä kɔn. Yɛn Nuääri diaal cua guɛl kɛ bi yɛn cuɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nun cuɔ̱ŋ bɛr kɛɛl cua jɛ lɛt. Cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Cua jɛ lɛt. Kɛ Nuäär thilɛ Nuäär mi dee cuɔ̱ŋ kɛ bar kɛɛl kɛ condition ca kɔn la thi̱n bɛr ca nɛ kɔn thuk. Ɛn Nuäär mi dee jiäk la wä jälɛ kɛ bɛr kɛɛl ɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ɛ gua̱n tɛɛran. Ɛn Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Gatluak. Thil ko̱ thil bar mi cuŋ kɛ kɔn kɛɛl. Thil, there is no reason kɛ di Nuäär cuɔ̱ŋ kɛ bar. So mɛn go̱o̱r kɔn ɛ leadership. Kä Gambɛla Kilil. Go̱o̱r kɔn leadership. Thil diɛn bi go̱o̱r kɔn. Leadership bɛ kɔn dhil kan kä Nuäär la politician bi reunite together kuäär ni bi kɛ leadership kɛn claim back. Bi leadership kä kɔn. Insecurity bɛ rɔɔdɛ start. Cäŋ ci 100% bɛ rɔɔdɛ reduce ku thil wä mi bi bar lɛ la. Bi lɛ wä cop kä Addis ku tekɛ kä kuäär. Min ba jak kä leadership. Ba ŋa̱c jɛ Nuäär tekɛ leadership ba jak ni mi thuɔk mi correct. Mi ba nhɔk ɛn ɛ diaal kä state. Nɔmɔ ɛ jɛn number one priority. Last word ɛ wä nɛnɛ. Last word ɛ kä area bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ wä nɛnɛ. Ɛn ta̱mɛ. Duŋdan kɛ bɛr ɛ wi̱n a thil wec. Ci na yieth dɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱k bi wä nyuur nyuur dɔ̱ŋ ci rɛk thuɔ̱k kɔ ci kɔn bɛr ci kɔn kɛ joc. No, ciɛ jɛn. Mɛn bi Gambɛl gɔaa kɛ jɛ ci ɣöö nɛnɛ bi kɔn tekɛ leadership as a Nuäär. Ciɛ jɛn la hope bi Gambɛl tekɛ security mi gɔaa. Kiɛ bi bɛr bi kɛn liŋ. Ɛ ɣöö Nuäär community kä Gambɛl Ethiopia bi dhil tekɛ system dɛ. Tekɛ leadership dɛ mi ciɛ political leader, political system. Ɛ leadership Nuäär community ram kɛl bi Nuäär represent bi bɛ kuäär Nuääri ci thilɛ ca pɛy. Bɛ lɛt kɛ Nuäär security, Nuäär issue, Nuäär concern kä state. Bɛ lɛt kɛ wun nɛ bi ku yɛn mi ti yɛn kɛ wec, mi nyuak yɛn wec kɛ naath kɛɛl. Mi ŋuan yɛn kä thil yɛ system ba yɛ cieŋ a jiɛk kɛ nɛy ti tekɛ system tɔ̱tɔ̱. Ala kɔn thilɛ kɔn overall leadership. La kɔn rely kä leadership la politician ni kɔn. Politician ni kɔn cikɛ Nuer community, cikɛ represent Nuer community. They represent political post. Mi duŋ nɛy ni diaal. Nuer community go̱rɛ one leadership bi diɛl kɛ bɛr kɛ ko̱r bɛ youth diaal bikɛ cuɔ̱ŋ jɔɔtdɛ. Kuɛ protect ni Nuääri kɛ any issue mi ca Nuääri näk ɛ jɔpdɛ. Thin wa go̱r kä Doctor Gatluak Ruɔ̱n Diɔl. Ci jɔpdɛ Gatluak Ruɔ̱n Diɔl ɛ vice president ni Gambɛla kɛɛliw. Just a Nuäär. But ɛ vice president ni Gambɛla kɛɛliw. Mi ci ko̱r tuɔɔk kam naŋ kɛ bɛr ci kɔn diɛl kɛ Gatluak, diɛl kɔn kɛ Nuer community leader mi ku Nuer represent. Ci ram ku Nuer, Nuer zuri te kuäär nɔ, a politician go pɛcɛ. Go̱o̱r kɔn ni ram mi la White Army chair. Mi bi la cuŋ kɛ Nuer interest, cɛ ruac kɛ ti diaal a tɔn ni ca pɛy. Mi jek duɔr bi duɔr jek kɛ Nuer diaal te kɛ lät kä Ethiopia, bi nɛ te kɛ wɛk, bi duɔr jek ba kam maktab de. Cu ram ku Nuer zun lɛ kɛp, no, a politician ko pɛcɛ ko, mi jɛ, mi ca Nuer nɛk bɛr, bɛ na wä kɔn bi ni jiɛk kɛ ba lat bɛ na moc kɛ political. Ci ram go̱r kɔn. Go̱r kɔn ram mi bi Nuer represent ko Nueri. White Army, ram ŋäc gɔaa, ram ŋäc thok. Bɛ lɛt bi nɛ diaal bɛ nöŋ gua kɛl thuk duel kɔn diaal, bi nɛ diaal liŋ ni ruacdɛ. Kä ba kam idea diaal nɛ di. Bɛ diaal kɛ bɛr. Mi tëëk issue mi tuɔɔk kam Nuer kɛ bɛr jɛn bi diaal kɛ now. Ba yɔri kä Doctor Gatluak ki ba yɔri kä ɛn raan mɛni kuäär te wi̱i̱ kɔ bɛ yɔri kä. Ruacɛ bɛ lat kɛ wɛy mɛ ɛn kuäär Nueri jɛn jɔk ca nɛk a tɛk bɛr. Ɛ jɛn nɔ, nɔmɔ jɛn banɛ lat right now. Ci na nyuur baŋ na ti diaal bikɛ lɛt, bakɛ la lɛt ku ti kɔn thin kɔn diaal kɛɛl. Kɔn ni diaal tekɛ West, kɛ jɛn ni diaal tekɛ Africa. Ɛ jɔb dan kɔn diaal. Mɛ nak kɔn ɣöö thilɛ kɔn system. System ko̱r ci system ko̱r na däk piny ci ma däk na piny. System ko̱r ci system. Guani system ti thin thil ko̱r ti thin system ti ko̱r thin ti thin system. A jɛn gaŋ na. Ku, can you imagine? Mi jiɛn a kɛ bath ni la wä nɛ ti insecurity. Bi Nuer leadership, the White Army kɛn diaal bikɛ na naŋ kɛ buɔ̱m. Bikɛ na naŋ. Ku kɔn majority ca kɔn di gaŋ dhɔra ti kɔn kɛ power ku banɛ nɛ kɔn naŋ back and forth from Gambela all the way to Nyeninya. Banɛ diaal banɛ bi kɔn mi thilɛ government kuɛ provide bi kɔn lɛt kɛ ku banɛ run protect. The White Army bikɛ cieŋ bi kɛn a gaŋ bikɛ lɛt kɛ leadership diɛn ku gaŋ kɛn wä diɛn ku cak bɛ attack cak bɛ näk. Gaŋ kɛn wä banɛ a näk jɛn the function of leadership a bi Nuɛri. Kɛ bɛ la Nuer community kä Gambela kɛ Ethiopia kɛ liw. Ɣöö bɛ Nuer bɛ protect bɛ Nuer gua kɛl bɛ gaŋ nath bɛ ruac kɛ kui̱diɛn bɛ kam nan kɛ bɛr bɛ lɛt kɛ kui̱diɛn dho bi nath secure Nuer kɔn ti bɛ kɛ South Sudan ti bɛ ni Ethiopia, then bakɛ protect kɛn. Mi cakɛ protect federal government. A jɛn wee in go̱o̱r kɔn nɛ mi bi bɛr la understand kɔ kɔn diɛl kɔn kɛ nɛ cɔl bɛr ti cɛ liŋ kɛ ji̱thkiɛn ti la liŋ waŋkiɛn. Politician kɔn, politician kɔn. Cik bi diɛl kɛ Nuer issue, Nuer issue bɛ diɛl kɛ ram la kuäär Nuer min ti kɛp kɛ bɛl Ethiopia. Ku mi thilɛ yɛ kuäär bi yɛn ɛ ti mi lɛ diɛn cia bi lɔŋ ti mi bia lɔŋ alɛni. Ku kuäär jɛn anaath jiɛc nhial mi riɛk tuɔɔk cie ti wec kɛ ko̱r na yieth naath jɛn kuäär ba guic jɔ bi ruac kɛ naath bɛ area ni yɔr kɛ bɛ tekɛ local leader ti ŋäcɛ. Nɛy tekɛ Yiteŋ kɛ nɛy tekɛ nɛy ti Thar Pa̱a̱m kɛ nɛy tekɛ Nuer dhun kɛ liw kɛn diaal bɛ kɛ ŋa̱c kɛn diaal ŋa̱l a leader guɔth ɛmɔ. Kä ba yɔt kɛn mɛ ja̱a̱ pɛn. Ɛ jɛn jɔp ram cɔal i̱ kuäär Nuääri kä Ethiopia. Not a, ciɛ politician. But bɛ thok ŋa̱c kɛ bɛ rɔ liŋ. Wa go̱r kɛ ruac kɛ Amharic, kɛ ruac kɛ English, kɛ bɛ gɔ̱a̱r bɛ ŋa̱c kui̱ni diaal. Kiɛ ŋäc ni ruacdɛ kɛ ŋäc kui̱ gɔ̱a̱r ni not a problem as long ŋäc ruacdɛ. Ɛ jɛn kɛl bɛ nɛy la lät bakɛ yɛ support kɔn nɛy tekɛ wɛth kä ban lät kɛɛl ciɛ duŋdun ɛ duŋdan kɔn diaal, ciɛ duŋdun ciɛ duŋdan kɔn diaal. Bi kɔn diaal ɛ car mɛn dee gɔw kɔn. Bɛr ca kɔn thuk. Bɛr ci kɛn ɛ ŋuan näk kɔn. So many people. A lot of people ti ca näk. Nɛy tin min kɛn jɛ mɛn dhal kɛ buɔ̱m kä kɔn kä ŋuan kɔn. Duŋ ŋuan ni kɛn cɛ dee tuɔɔk wä dee kɔn te gua̱a̱r dee kɔn juɔc raar. Mɛn dhal kɛ wä ŋuan kɔn. Wuni laat lat ni kɛ baaŋ ca put kɛ action. Ca dhɔran bi luɔk. So nɛ mɛ latdɛ rɛy bi na rɛy luɔk. Nuɛri diaal a politician la diɛn demand dan number one leadership ben kä kɔ ci na guɛl thin. Ram guɛl kɛ na ram ji̱ ram gua̱n tɛn Nuɛri. Bi ni diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Gatluak mi ca jiɛk Nuɛri diaal bi na ruac kɛ thok kɛɛl. Go̱r kɔn ni kuäär bɛr cikɛ fail ko ba wec ruac. Lät kɛn tribalism kam da. Nɛy tekɛ minority. Kä rui̱ni kɛn tekɛ kua̱r diaal more than kɔ. Mi cikɛ ben wi̱i̱ kɔam ba näk ni kɔ. Use kɛn leadership against us, not because ba Gambɛl ba develop. Nɔmɔ political agenda kä nɛ kɔn bi reunite. We need a leadership thilɛ mal mi thilɛ ca nɛy kam kuäär nhɔk thilɛ kuäär bɛr mi go̱n nɛy. Kuc kɛn dee bol ya näk nɛy. That's the number one. Nɔmɔ ca nɔk kɛ ciet. Ca nɔk kɛ ciet. Thilɛ jɛ ɛ must do demand. Thilɛ gua̱ within. So number two, ɛ ɣöö kɛn gua̱th diaal ɛ nak na thi̱n nɛmɛ kua̱th thuk ni jɛ. A Bol, Wä Cuɔ̱ŋ, bɛ dhil tek kɛ ɣöö bi na loc thi̱n bɛ na ɣöö thi̱n. Bɛ tekɛ police ni ti ŋuan Nuääri thi̱n. Kɛ ɣöö ca na bä wä nɛk kam ca̱ri ca na bä nyɛŋ na wä gɛt na kɛ duac kɛ buny ɛ bär na kɛ kɛ kut kɛ kɛ. This is not the way mi dee na rɛ gap ben kɛ jɛ. Nɛy tini kɛ criminal, I mean kɛ terrorist. Ci kɛn a liŋ duɔɔr kɛ ruac, ci kɛn a liŋ ni mi jiɛɛk ko bakɛ nɛk bakɛ joc. Kä kap kɛ kɛ yiɛn kɛ kɛ duac kɛ. A jɛn kɛn a liŋ. So jɛn wɛy bi cieŋ kɔn bɛ ɛn tämɛ mɛn lat mɛn bi kɔn a ŋa̱c. Kɛl ca rial kɛ Nuɛr community. Ɛn ɛ Nuɛr mi guɛl kɛ ruacni Nuɛri. Ɛn ɛ Nuɛr. Ɛn ɛ Nuɛr. Mi tekɛ liŋ kɛ bɛr. Kuɛ Nuɛr community lɛ dɔn. Banɛ treat as a bar. Ɛmɛ wa jiök thilɛ kɔn päl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö community ca ci na te gua̱a̱th kɛl bi na tekɛ unity kɛ ruac. Ruac bi na ruac thilɛ jɛ. Cikɛ nɛy diaal wukɛ wee kɛl ɔ. La tëëkɛ nɛy within community ti guɛl kɛ na. Ti bi jiɛn bi kɛn wur bi kɛ rɔ tha̱a̱c kɛ ji̱ tɛr. Bi kɛn yio̱w wä mɛk kɛ riɛm Nuäär nɛ kɛn nɛ kiɛn lät nuŋ kɛn bɛr ka̱a̱cni. Ki lom kɛ naath. Ram ɛmɛ cɛ nɛ cɛ ruac mi naan thi̱n kä ni mi tiɛŋda. A yɛn bi bɛr bi kɛ tɛnɛ. Ba yio̱w wä jek kɛ language mɔ dhun ram ba yɛn ba kɛp mɛn kul dual kɛ naath kɛ Gambɛl. Mi ji̱ ruac ji̱ bum ba yio̱w wä yɛn. Mɛn bɛn la lɛt. Ɣöö banɛ dan transform community Nuäär bɛ jal kɛɛl. Nɛy tin tekɛ liŋ kɛ bɛr mi ka̱n kɛ näk. A lar yɛ jɔc ca tɛr. Nɛy tin te liŋ kɛ bɛr mi Nuäär mi kɛn kɔn mi ca raan jek mi wa pɛl ka̱n näk. That is the problem dan. Yɛn the White Army kä Gambɛl Ethiopia. Nuääri diaal ŋuɛ̈tni tin tɛɛr kɛ ko̱r te ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ko̱r ban la right now, ban li̱n ni diaal a tekɛ liŋ bɛr. A politician, tëëkä United States, la tëëkä Western world, tëëkä Africa kɛ yɛ kɛɛl a ri̱cdun, ram mi ca ŋa̱c a ca identify tëëkä liŋ bɛr. Kuɛ community lay down. Banɛ jɛ send to heaven. Ɛ jɛn riɛk kɛ, ɛ jɛn kɛl banɛ kɔn rialikä. Ɛn ɛ Nuäär mi tekɛ liŋ ɛ politician, ɛ pastor, ɛ gök, tekɛ liŋ kɛ bɛr, ca pɛl. Nak kɛ ni jɛ. Thilɛ ɣöö ca pɛl. Kä ca col kä ji̱ na nyieeny kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy rɛ yar kɛ Nuäär community. Double standard ci kɔn kɛ go̱r kä Nuäär community. Mi wi̱c ben mi yieth kɔn kɛ kɛ tin tëëk ban dee ben kui̱dan. Ɛ bɛ ruac kä social media gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ köön ni ti agenda Anyuak community. Rul bɛr kɛ bar mi gual kɛ bɛr näk kɛ ni jɛ. Jɛn tool banɛ use. Kɛ mi kɔn ram mi ci kɔn, mi jäl kɛ bɛr kɛɛl mi kɔn pɛl ci kɔn a näk. Thil gua̱a̱th wä kɔn thi̱n ben nyin kɔn bɛ kɛ yar. Ti lät kɔn kɛ bɛ kɛ nöŋ bɛr. Kä raan mi ca ŋa̱c ti na kɛ meeting mi ca go̱r ba ni nyin wan go̱r thi̱n ba bi duɔlä ni di ŋa̱c kɛ ro̱diɛn. Raan mi ca ŋa̱c la wä tëëk kɛ liŋ ji̱ tɛɛr. Bi cua jɛ go̱r kä meeting ɛmɔ. Cua duac ni ca ba jiö ca go̱r kä ŋäc ni ti rɔɔdu. Raan mi ca ŋa̱c kä ŋäc yɛn puɔ̱n bi yɛn moc kɛ tɛk math ki bia la̱r ca jɛ ŋa̱c ti kɛ liŋ kɛ bɛr. Pɛlɛ walɛ kiɛ ci bi tëk. A jɛn the whole way bi kɔn dhɔran clean banɛ jiɛk diaal kɔn woc before bi kɔn lat kɔn tok. Mi dee kɔn ni gua̱a̱ kɛl. Banɛ kɔn woc ni den moc nak division. Tin ŋa̱ckɛ tëëkɛ dɔk ɛ pastor, ɛ politician, ɛ business person, ɛ both luaak Kuɔth, ɛ ŋu. Kɛ nɛy diaal tɔ̱ni ka thi̱n kam ni kɔn. Tin la cuŋ kɛ bär. At this time thilɛ bär mi go̱r kɔn bi cuɔ̱ŋ kɔn kɛ jɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kui̱diɛn. Cäŋ mi yieth kɔn thilɛ bär ti ba min tui̱t gɔaa bakɛ pɛl kɛn ti kä cɔt guuni kä ma ja̱a̱ŋ, they have to leave. Ci kɔn go̱r. Ku thil Nuääri ti kui̱c mi ti gaŋ, thilɛ bär ti gaŋ Nuääri, thil Nuääri wä kui̱c bär ti gaŋ bär kɛ thilɛ yieth an dee jek. Nɛy ti ni kɛ human animal. Ci kɛn cɛr ci kɛ kɔn Nuäär. Mi guici kɛ ruac kɛ guam cir kɛ kuni ka̱n dit la jäl kam dum. Mi ci nɛn bɛ kac dup bɛ kac jiɛ puɔl. Cikɛ human being. Lät kɔn kɛ kɛ kɛɛl ci kɔn nyiɛkiɛn kuɛn cieŋ kɔn kɛɛl kɛ gɔna kɛɛl kɛ lat kɛ ŋu kɛɛl. Still thilɛ kɛ ciëny ni kɛn ti ru jɔk bi cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ diɛn nhɔk kɛn rɔɔdiɛn. Nɛ yin ɛ tɔn ca ka luɔ̱ŋ kɛ ruac. Ci ruac ka luɔ̱ŋ la ka luɔ̱ŋ ku ba kɛ näk. Ba kɛ displace, ba dhɔriɛn ba destroy, thil ba pɛl ko̱r ca lath kä yakadɛ kɛnɛ a bɔl kɛnɛ mɛni mɛni ŋa. It's good job ca kɛ destroy dhɔriɛn jɛn go̱r kɛ jɛn the whole way la tɛr kɛ ko̱r mi yieth kɛ terrorist. Thil mi pɛli bi pɛy kɛ bi näk kɛ bi dhɔr mac. A jɛn tam ci kɛn jiök puɔt wiee kä social media a jɛn justice a jɛn the whole way lɛ kɛn a liŋ. Mi ku ruac kɛ round table ku banɛ tekɛ mal no. What's your time gonna be by now kɛn? Bär thil kɔn pal pal thil mi cɔal pal pal ŋu waŋ ni can thil jɛ thil bär mi go̱r kɔn bi cuɔ̱ŋ Nuääri kɛɛl. Whether daman Sudan go get out go̱r kɔn nyiman din ca puɔ̱ny kɔn. Nyiman diɛn mi kɔn kuɛn ruac ala wä ni dee jɛn a liŋ dɛŋ ni ci ni gɔn ca gaa naŋ. The more bi kɔn keep guadan nuac kɛ phone ni Nuääri cik duɔl nɛnɛ bi kɛn kɔn meeting ca lat ba jak kɛn yɛ kiɛn ba secret ba ŋac. We don't need those people. Thilɛ bɛr ti kɔn kɛ yieen kɔn kɛ ji̱ tɛran. As long thilɛ Nuääri ti kui̱ bɛr ti kua protect bɛr, how bi kɔn ji̱ tɛran bi protect run bä däŋ ni ji̱. Ko kui̱ kɛl banɛ kui̱ dal. Kui̱ ji̱ kɛn thuɔk go̱o̱r. Ɛ jɛn the only way bi Gambɛl bi tekɛ peace kɛ jɛ. Gambɛl bi tekɛ peace kɛ Malad ɛmɛ. Thil way dɔ̱diɛn, jɛn way bi tekɛ peace. Ci kɔn yiëë they have to leave kä area tin diaal cakɔ gɔ̱r. They have to leave. Go cakɔ wä pɛl. Ku rɛy kɛ phone ni Nuääri ben ka ben ni wek kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ ca security ca ŋa̱c. Mɛ nɛ kɛn kɔn kuk ben kɛ kui̱c mi kɛ kui̱ tëë ram te thi̱n mɛ dee kɔn jiök nɛ ka bɛr ka ben thilɛ kɔn raan diɛn ram kɛl ko ci dee te thi̱n ci dee tëk dee inɛk mi ca inɛn. Cɛ nyaadiɛn nak giɛ. Mi gat nyaadiɛn bä nɛ kɛn bä ci kɛn bä. Päl kɛn nyaadiɛn. Nɛy tin lot kɛn ni jɛ. So nɔmɔ jɛn dee lar kɔn. Yɛn nɛy diaal cɛn bä jiɛny ɛlɔ̱ŋ walɛ bä pek ɛ ciɛk. So mi latdä wut ɛnɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal tɔ̱ɔ̱ŋ diaal jäl kɛ yɛ. Tëë kɛ jɔk. Federal government of Ethiopia luny ɛ dec ku ba mec ka̱n te ni nath tëë jɛ tɔ jɔk. Wuɔcɛ tɔy diaal. Tɔy diaal wuɔcɛ kɛ. Cua tik against the government, national army. Cua ɛ lɛ tëë rɔ jɔk. Tëë rɔ jɔk wuɔcɛ tɔy diaal, cua thiek kɛ. Ca yɛ bi yɔ̱a̱n mac. Bi ben tam ko ba mec ba wec te ni nath. Cɛ dee tuɔɔk wuɔcɛ rɔɔdun, wuɔcɛ tɔy tëë kɛ jɔk. Naŋ kɛ gua̱l aŋɔak naŋ thi̱n. Cua tekɛ rum, cua yiëth kɛ federal government. Ku ɛn mɛ ci tuɔɔk right now kɛn buny diaal te tekɛ area bɛr kɛn diaal ca dhɔrkiɛn ca destroy kɛ bɛr kɛɛl ca guiy la bɛr. Ci wiee kä social media wi̱c ɛ fail wi̱c thilɛ government. Ci kɛl mi di̱i̱t mi wiee cɛ wiee ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ nyiŋ diaal kɛ lose kɛ tëë kui̱ kɛ tëë kɛ min ŋa. Ɛn tämɛ ci federal government cɛ ŋa̱c wee wi̱c ɛ fail. Ɛn federal government cɛ control cɛ ka̱n kä Gambɛla kɛ li luɔc now. There will be change kä leadership. So wä ɛ tɔ̱ɔ̱cni diaal federal government dee ci di̱i̱t ca luɔ̱ny ko ba mac ka̱n te di nath ko ci naar thuk. So nyiŋ kɔn thilɛ kɛ nyiŋ kɔn gaŋ kɔn rɔ̱dan tëë nɛ kɛ jɔk raan ci tekɛ ɣöö bi federal government bi approach ko nɛ bi gaak kɛ jɛ bi yɔn mac no. Ci kɔn yiëth kɛ federal government yiëth kɔn kɛ bär. So ni dee mɛc kiɛn thol kɛ bär ko kɛn bi tɔn kɛ ko̱r. A good evidence mi dee lat kɔn ca nɛ kap ko̱r kɛnɛ ko̱r kap. Te ko̱r a self defense mi ca nɛ kap ko̱r bakɛ yiëth raan ca nɛ kap ko̱r kɛ bär bär sɛk. Ci bär ci ben tuŋ kɛ tuɔŋ diaal ca nɛ kap ko̱r. So ben ɛ yiëth kɛ kɛ yiëth nɛ kɛ kɛ ca nɛ kap ko̱r kɛnɛ jiɛn ben ɛ bär kap ko̱r kɛn bär ba nɛ kap ko̱r. Nɔmɔ ɛ puɔ̱ny kɛn ba lat gua̱a̱k go̱o̱ny kɛ ɛn i̱ dɔ̱ŋ la thok lat ɛ gua̱a̱. Mi go̱o̱ny na ca kuany ni nɛy ti kui̱ mi lat kɛnɛ. La go̱o̱ny ni ŋa̱c kɛ thok. Ti ŋäc politic ba ka̱m ti diaal ca ka̱m na ŋɔak la ka lat ɛ gua̱a̱k kɛl ba kɛ gɔ̱r. Puɔ̱ny Doctor Gatluak ci yɛn dak lat. Kɛnɛ i̱ kɔ̱kiɛn ji̱ community leader tin ŋäc ciaŋ. Bakɛ put together, bakɛ gɔ̱a̱r piny, bakɛ ka̱m ram ɛmɔ bɛ kɛ wä lat. Ca nɛy diaal go̱o̱r thi̱n nɛy di ŋa̱c kɛ ti ŋa̱th kɛ bi kɛn wä lat. Ci ruacɛ ca lat nɛy diɔ̱k kiɛ nɛy ŋuan te cu gua̱a̱r duɔl kɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ku mëë tuɔɔk ɛ duɔl ci Alamitu mɔ ti lar wun ɛnɛ. I̱ riɛk Gambɛl tuɔɔk kɛ wä ca police chief ca näk. Diɛn nɔŋ ko̱r. Mëë ca loc ɛn wee ca wä nɔ. Ci jɛ nɔŋ ko̱r. Ca jiök ci jɛ nɔŋ ko̱r. Maybe wi̱i̱ kuam. Mi kua tok kɛ leadership de cɛn ci na wä mɔt wä julu. Gat cɔl i̱ duɔth cɔl i̱ DC. Ɛn i̱ ca näk ci wä dhɔrɛ. Ca kuën nɛy diaal ya näk from duɔth until kɛn ko̱r tuɔɔk nɛy ti ca kɛ näk. Kä nɛy ti näk kɛ ka̱n kɛ yɛn ciɛ lo̱k yɛn kɛ. Ji̱n ciɛ lo̱k ba kɛ yɛn kä ŋa̱c kɛ kɛ. Kuäär a bol dee yɛn mi cɛ raan jɛ nyuɔth kuäär, wä com dee yɛn mi lo̱k ba raan nyuɔth. Cu yɛ lo̱k. How do you tok ni ɛn police chief nak jɛ kun ni ca Nuäri nak Nuäri gaŋ ni kɛn ko ca raan diɛ ca nɛk yɛn nak kä thil mi laari ku ciɛ lo̱k kun ni ba kɛ yɛn jɛn de reason nak kɛ police chief. Ci ko̱r ca tok kɛ wä ca police chief ca nak no ji̱n kuäär ciɛ dee kui̱c. Okay, cua la̱r ɛn ram mi ci ruac mi ca moc ɛ riɛt radiɛn mi ruac. Cɛ gat kɛ wen ɛnɛ kua päl ti diaal tɔ̱ni. Nɛy ti na̱k ɛ naath ka ni ɛn duëël ɛmɛ ka thi̱n ŋäc nɛy kɛ. Nɛy ti na̱k ɛ naath kä Gambɛl kɛn ka ɛn guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ kɔn kɛɛl. Ci wut Nuäär cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ci buɔ̱ny tɛɛŋ ni wi̱i̱dɛ ci ɣɔaa ber a ber a ber a ber. Ci wä thilɛ jɛ bi nɛy näk nikɛ. Bi nɛy näk nikɛ. Ɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ bɛ thil mi ŋa̱a̱k kɔn in näk ni ka duëël mɛ cu na ber guɔl, cu ber guɔl wi̱cdɛn piny. Ku wä kɔth wä thɔw tëë thi̱n. An wä com. Ti kɛ thi̱n ɛ gat diaal. So nɛ kɔn cik ruac gɔaa kä ŋa̱t kä meeting. Ku ruac ca go̱r ni kuäär mi randun min ku la Doctor Gatluak kɛ ruac ca go̱r yɛn la ruac ba thiec kɛ ruac dee bä lat kɛ politic. Cɛ bi ruac kɛ ruac go̱r yɛ wec. Yɛn a politician ruac kɛ political line. Nɛy dee bi duɔ̱ɔ̱k ɣɔm thi̱n kiɛ ba real topic ba lat kɛ nɛy ti ca kuany ti ŋa̱c kɛ radical ti ci dual kɛ waŋ duɔ̱ɔ̱rkɛ. Ɛ jɛn wee na succeed yɛ kä politic. Ti diaal a kamɛ kuäär ba raan go̱o̱r nɛy dee ti jɔw mi gɔaa ŋäc dee kɛ thok kä ŋäc ruac. Kä ŋɛɛny ba kɛ go̱o̱r ba kɛ liny ŋak bi lat nɛnɛ bi lat jɛn bɛ ku rep ku tek experience. So nɛy dee kɔ ci kɛ ruac mi gɔaa kɛn lat. Ɛ jɛn tu politic kä leadership Gatluak. Mi wee keep like that ba gu leader. But mi wee rɔ luɛr ko nɛnɛ ba wä bribe kɛn wä ba bribe kɛ riet ba wä lat ti gɔw ji̱ ram mi gɔaa ŋu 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 ŋu. No. Cɛ bi ku ci kɔn mi gɔw bi kɔn nyɔk jiɛ. So ta̱a̱ ci kɔn buɔ̱m luɔ̱ŋ ci kɔn tekɛ buɔ̱m kɛ wä ci kɛ ruac agɔaa. Ɛ jɛn lany banɛ guɔ̱r wi̱i̱ kɔn i̱ kɔn diaal mi lat kɛn ku kɛ leader kɔn ku ca ruac kɛ bap kɛ. Kä bɛ min la go̱o̱r ni tekɛ tɔk tekɛ tɔk kɛ la go̱o̱r tɔn. Ca ni rial go̱o̱r kɛ. This is a good start. The next meeting dɔ̱ŋ bɛ ben kä leadership. Ko duŋ leadership kan lat kan go̱o̱r insecurity ba calm down. Mɔ ben kä leadership ko nɛ bɛ ben kua ba leadership bɛ thiec. Yɛn gua ban ku ben nhial ba ti diaal ku lat ɛn iti ca kuany. Nɛy ti ca kuany bi kɛn ku ruac. Bɛ ku tuɔɔk ba lat ni Nuäär diaal bi Nuäär diaal in 90% bi kɛn agree ku leadership a jiɛn kä bɛr ku ti diaal ti lät kä kɛn. Cikɛ mɛ jɔw yɛl tuɔ̱ŋ do̱ ci nɛy ti na näk ca bi yiɛn. Nɛy ti na näk ca bi yiɛn. So thilɛ leadership ŋuɔ̱t kä bɛr. A yɛn kɛl bi kɔn diaal cuɔ̱ŋ thi̱n, yɛn the White Army kä Gambɛla kɛ Lil bia cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ position dun bia protest, protest by schedule, bia protest. Bi yɛn kɛ protest ca than ruac kɛ ku kɛ tet kun. La ciek ti wi̱i̱ kɔn bɛ dhil bɛ kɛny piny. Ala mi tu muɔth bɛ dhil kɛny piny bia protest kɛ kui̱dun kä media bä nɛ play. Kä politician kɔn kä parliament gua ruac na thin bi kɛn lat the same thing thil ba luɔc wi̱i̱ kɔm. Those evidence kɛn diaal nyuth thil ba di luɔc wi̱i̱ kɔm ko ciek ti wi̱i̱ kɔm jɛ lar wä ca bɛr yɛn. Ko ci bɛ diaal a wi̱i̱ kɛ nɛ kiɛn ti nak a naath. A cɛ tɛn di ruac leadership nɛ ba kam gɔ. A jɛn line politic mi ruac kɛ naath. Bi kɛn lat kɛ ji̱ politician kɔn kɛn lat kɛ parliament. Yɛn the White Army kä downtown Gambɛla bia protest kɔn kä media bi nɛ ku yɔk. A jɛn ni go̱o̱r kɔn right now, a jɛn political. A jɛn ni go̱o̱r kɔn right now banɛ jal kɛɛl ban nɛy di banɛ kɔn woc ci kɔn go̱o̱r kɛ nɛy tin te liŋ kɛ bɛr banɛ kɛ ba investigation ba kɛ jak thum tok ba kɛ ca kɛ out banɛ kɛ go̱o̱r banɛ kɛ ŋa̱c. And then ba na duɔl kɛ kɛ ba lar kɛ. This time thilɛ Nuɛɛr mi jäl go̱o̱li kä Gambɛl mɛn ca riɛl kä thilɛ ram mi jäl kɛ jal bi na jal kɛ anything mɛ ca lar Nuɛɛr whether jiɛk ba wä mi gɔaa. Anything ca lar leadership ti nhiam guic kɔn ɛ gɔaa ni jɛn banɛ jiök bɛ na lɛt kɛ jɛ. Mɛn ca go̱o̱ri community jɛn ba la lɛt bɔ leadership jɛn mi kɛn wä lat kɛ ci bi ruac kɛ wi̱cdiɛn. Bikɛ na ben thiec kual wi̱i̱ni. Wun a gua̱a̱r luɔk ba kä jiök bia lɛl nɛnɛ kä yɛn ba lɛl di mi nɛ lɛl ɛ kä ba lɛl nɛ ɛ kä gua̱a̱r ni yɛn ba nɛ lɛl nɛnɛ ba nɛ yɛ mat kɛɛl. Bi kɛn cu naŋ thram lɛl kä ruaatɛ. Kuri ran kɔn diaal. Kɛl banɛ kɔn woc ji̱ luɔm diaal tin la tekɛ liŋ kɛ bɛr kɛn ni banɛ go̱r pa̱ny kɛn, we don't need them. Mu raan lia̱a̱ jiäk jɛn go̱o̱r kɛn puɔ̱nydɛ ko̱ ci na dee cieŋ, ci na dee cieŋ kɛ ram mi näk kɔn mi ram mi tekɛ liŋ a bɛr ram mi näk Nuääri ci na dee cieŋ kɛ jɛ. Bin bä ti kui̱diɛn banɛ ti kui̱dan. And then mi wi̱i̱ jɛ mi lat bɛr a gɔaa la puɔ̱nydu. Shut up, don't say nothing. Bin dhol duelu. Duŋ bɛr ba moc kɛ solution dee na yak nɛy di criminal, nɛy di terrorist, nɛy di tɔt, nɛy di kui̱ leadership, nɛy di cɛr cikɛ ley dee kɛ na nyuɔn. Kɛ kɔn nɛy ti naath ti ŋa̱c kɛ ŋu. Oh, thank you. Thank you very much. Mi ti Ethiopia guic gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So nɛmɛ jɛn solution kɔn banɛ jal kɛɛl. La wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ci ya nyɛl kɛɛl kɛ ruac yɛn kɛɛl kɛ yɛn thok ji̱ thok dueer bi nar control kiɛ bi nar convince kɛ ruac. No. Mi tëëkɛ nɛy ti guɛl kɛ community wä mat kɛ ji̱ tɛɛr. Kɛ kɛn target number one before bɛr. Kɛ kɛn target number one before bɛr thil gua̱a̱r diɛn wä kɔn thi̱n. So ruacdä jɛ thuɔ̱k ɛ tämɛ tëëkɛ nyimandan ci go̱r bä ben. Let me call her. Nyapam Makur. Yeah, ci dee ben, I don't know what happened. So cɛ look. So dee gɔr mɛ dɔŋ dee kulɛ dɔŋ dee rɛ lot. Gua. Seem to be cɛ nhɔk tam. All right, what is this? Nyapam lara, yes, I'm here. Cɛn guic ta. Cɛ dee disappear. Okay. Okay, cɛ look dee jɛ nööŋ, I don't know. So ɛni bɛ gɔaa tham bä nööŋ cɛ jɛny thiaŋ lɔŋ kin a jɛny cɔw. But te ni kɛn kua highlight ni ŋuak. Tin bi lɛth kɛ kɔn kä Gambɛl kɔn ca kɔn dee nyuɔn nɛ nɛy ti thol luɔt cɔl a bɛr ti kui̱ ŋuak. Nɛy ti kui̱ ŋuak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ bɛr. Nɛy ti kui̱ ŋuak ca kɔn dee nyuɔn. Cikɛ fail kɛ leadership. Cikɛ fail kɛ development. Anything ci kɛn fail. Na kɛn na wi̱c Gambɛl ɛ kɛ lil Ethiopia tëëkɛ constitution, tëëkɛ law. Ciɛ lawless country like South Sudan. So nɛmɛ kä Ethiopia majority rule kɛ minority right. Majority rule kɛ minority right. Jɛn ruec na kä Ethiopia kɛ rɔ kilil diaal. All the kilil jɛn ruec ruec kɛ naath. Majority rule, minority right. Jɛn the same thing ba apply kä Gambɛla. Bɛr cikɛ na dee mɛ ruac ko cikɛ ruec kɛ kuat ti ŋuan thilɛ change mɛ mɛk rɔɔdɛ na nakä ni naath kä leadership diɛn. Ba naŋ Ethiopia system, majority rule, minority right. Bi ruec ni kɔn kɔn gan. Kum ko ruec Gambɛl tham wec mi dee wec bä dee kɔr. A jɛn the only way mi bi wi̱c gua̱a̱k a jɛ majority rule, minority right. A jɛ lat kɛ Oromia kilil, kä Amara kilil, ɛn kilil kä Ethiopia a jɛn the way banɛ guɔ̱ɔ̱r ni constitution ŋuɔ̱t Ethiopia ba guɔ̱ɔ̱r. Bɛrɛ tini cikɛ human ko du ni ko tek leadership. Ji̱n mi guic jɛ Nuääri tin te kä Ethiopia kɛ refugee. Cikɛ dee joc kɛ ɣöö bikɛ nɛn kɛ ko̱r kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ kui̱ni ji̱n ŋuɔ̱t ni kɛn. Kä ti kɛ leadership. Ruec wec mi tekɛ constitution, mi tekɛ government. And then dee yɛn apply. Dee yɛn case file against the Nuer, mi guic jɛ kɛ entire Nuer community kiɛ refugee ti tekɛ Ethiopia, tin bä kä South Sudan, ko ni tekɛ Gambɛl Ethiopia, as refugee cikɛ Nuer kɛ rɔ ti bär thin. Dee yɛn ruac kɛ Doctor Abiy, kɔn mɔ contract mi ca tha̱a̱ny ɛ United Nations kɛnɛ government of Ethiopia. Ci Gambɛla kilil kiɛ Nuääri. Cikɛ bär ni kɔn bär kɛ yɛn Nuääri mi lat kɔn ci ni refugee go̱r kɛ state a ciɛn ci kɔn dee luɔ̱ŋ kɛ federal contract. Go̱o̱r thil yɛ ŋiɛth lɛ yɛn a car ni mi ci thɛn mɛk. Yɛn bär. Yɛn a car mi ci thɛn mɛk. Mi ci dee luɔ̱k kä kɛn yɛ luɔ̱k kä thil lat yɛn kɛ run diaal kä cɛ rɔɔdɛ click. And then dee yɛn go̱o̱r option mi lat kɛ kɛ ŋuɔ̱t. A jɛn dee yɛn guɔ yɛn bär. Ci bär dee mi lat kɛ kɛn kɛ criminal kiɛ kɛ good term mi ca kam kɛ human animal. Ci kɛn ŋuɔ̱t guur kä tekɛ leadership kä Ethiopia ŋäc kɛn tekɛ ŋuɔ̱t kä ci kɛn ŋuɔ̱t apply. I̱ go̱o̱r kɛ rɔ mec ba Nuääri joc ba kɛ thap kɛ nɛk kam duni dɔ̱ŋ bi na jiɛɛn. Kar nɛm kar kɛ nɛy kɛ human pic. Kua Nuääri nɛk rundi ni mëë pay Meles ben wi̱i̱ kɔam ki EPRDF. Ihadeg mëë pay wec kä. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɔn näk in big number of bɛr mɛn tam thilɛ kɛp cuɔ̱ŋ thilɛ ruɔ̱n mi dee mi lɔ̱ŋ kɛ ca Nuɛri näk. Ɛŋu kan kɔn joc ɛ kɛn ɔ yɛn bɛr ɛŋu kɛn yɛn Nuɛri joc ɛ? Why kɛn yɛn Nuɛri defeat? Yɛn bɛr ɛ ɣöö di? Ɛ ɣöö lɛ yuth yɛn tuut mi ci thɛn mɛk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cop ciɛ ta̱a̱ yɛ wal ruac na kɛ legal issue. Wi̱c mi tëëkɛ ŋuɔ̱t ŋäc kɔn tëëkɛ constitution, tëëkɛ judge ni, tëëkɛ federal judge, tëëkɛ state judge, tëëkɛ any judge. Bi case file in the court of law. Bi judge ɔ decide. You cannot take law into your own hand. Kanɛ mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la lät nɛy di criminal cɔal Bär. That's why Nuäri ci nɛy, ci Nuäri dee jiɛɛn ti la refugee tin ben kä Ethiopia, tin ben kä Ethiopia, ti ben kä South Sudan kɛ ko̱r. Cikɛ dee jiɛɛn ni puɔ̱ny Bär kun ti la refugee ti te kä Gambela. Cikɛ dee mi jiɛɛn kɛ language dun. Ca dee nhök yɛ. Ku bikɛ la refugee. Kɛ guur ruacdä. Dee lar kɔn Nuäri diaal. Ɛ time ko̱r ni bi kɔn ran bi kɔn clean up kä social media amɛn gɔrɔn. Ko̱r ni ban lat kä community dan kɛ ni diaal tekɛ liŋ a Bär ban kɛ ŋa̱c. Name by name. Kä ni di ban ko̱r an riɛk thi̱n alɔŋ ko̱r ni ti cakɛ go̱r kä Nuäri community, we don't need them. Kä ni tɔn te wä ni kɔn diaal bikɛ ji̱ kɛ politician ni, bikɛ ji̱ kɛ ji̱ luaak Kuɔth, bikɛ ji̱ kɛ business person, bikɛ ji̱ kɛ any kɛ ni tedi ka gua̱th ni diaal. Banɛ kɛ identify, banɛ kɛ ŋa̱c kɛ bakɛ jiök ci nɛy ɛ ŋa̱c. This time ci na guɛl Nuäär bɛ jal kɛ language kɛl. Anything mi Nuäär lar kɛ nhiam, Nuäär de nhiam bɛ jɛn ba support nɛ diaal. Mi tëë ba wä change thin, ba wä change kɛ round table kɛ private way lat kɛ ŋuak. Anything mi ca tok kɛ Nuäär leadership te nhiam ca yɛt ni jɛ bi na däk piny ba guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Mi tëë mi ba ciɛk thin ba kɔc ba ciɛk kɛ ti ni diaal kɛɛl. Dee raan a ŋa̱cni kɛ lɔcdɛ wun ɛnɛ thilɛ bar mi dee tha̱a̱c kɛ Nuäär. Ɛŋu dee wä tha̱a̱c kɛ bar mi näk ni ciɛ muɔɔri? Wi̱i̱ nhɔk ni jɔkdu kä näk ciɛ muɔɔri. Pälɛ Nuäär community wi̱i̱ nhɔk ni la̱tdu. Lät kɔn cikɛ lät Bär kɛ lät state kä. Kɛnɛ diaal kɔn bikɛ jiɛɛn ba new people bikɛn la ka̱n bikɛ na la lead. Thil ram mi ɣöö lat government cikɛ lät Bär. Ci kɔn bä kä Ethiopia kä Gambela kɛ ɣöö nɛ ciɛ wecdan. Kɛ kɔn citizen dap kɔn thi̱n ci gua̱n kɔn li̱w thi̱n ca ko̱r tɛɛr ya ti ŋuɔn ca la thi̱n ɛ ciɛndan. This is a lat government duŋ nɛn diaal. Ni kɔn di ran tek run wäl is still bikɛ jiɛɛn. Bi lɔ ka̱n run di ram mɔmɔ. Ci du tha̱a̱c kɛ ni näk ciɛ muɔɔri päli ji̱ dhɔaarun jäli kɛ kɛɛl. Nak naath kä bath ŋi̱i̱c ya wadu näk is still bi wä cuɔ̱ŋ a Bär kɛɛl gɔny yɛn raandun mi dee yɛ luɔk. Ɛ time ku community dan ci kɔn bi support ni ram mi thil luɔt mi ŋäc kɔn cɛ gɔ̱a̱r kä thilɛ luɔt. Banɛ support ni ram mi ŋäc kɔn kɛn gɔ̱a̱r tëëkɛ luɔt before kɛn gɔ̱a̱r. Ŋa̱c kɛ jɛ la cuŋ na kɛɛl. Ku education sometime moc na kɛ bad choice kɛ nɛy ni dɔ̱ŋ ki ci guic. Deri gɔ̱a̱r ŋa̱c. But ci community ciɛ dee luɔk. Di rän rɔɔdu kä. Dee ciɛ mo̱o̱r dee kä näk kä ji̱ ram mi di̱i̱t mi ci gɔ̱a̱r kä ti kä position mi di̱i̱t dee ciɛ mo̱o̱r näk. Ku kui̱c mi lät di just speak wä ci yio̱w wä ci jek wi̱i̱ kɛ ji̱ kä bɛŋdu. Nɛmɔ tëëkɛ nɛy ti ci ŋuan wä bi raan support ko cɛ gɔ̱a̱r cɛ min wä nɛnɛ i̱ politician kiɛ pɛlɛ. Deri gɔ̱a̱r ŋa̱c. Di ji̱n a dɔ̱a̱r. Di ji̱n ram pɛl pɛl ci gɔ̱a̱r ŋäc. Ɛŋa di kul kuany kɛn i̱ tɔ̱ni. Di kuany ni gɔ̱a̱r mi ŋäc mi dɔ̱a̱r mi ci cuŋ community ɛn kiɛ di kuany ni ram mi kɛn gɔ̱a̱r mi cuŋ kɛɛl community. Di kuany ni ram kɛɛl, ram mi cuŋ community kä kɛn gɔ̱a̱r jɛ ram mi go̱o̱r kɔn. Kä lo̱k Bär jɛ ram mi go̱o̱r kɔn. Gɔ̱a̱r ran mi di̱i̱t mi ci gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ mi cuŋ kɛɛl kɛ Bär kä cɛ kɔn luɔk rɛy rikä ci kɔn dee cuɔ̱ŋ jɔɔt. We don't need those people. Ku wi̱i̱, how do you kuany ram ku destroy ni community? Go̱o̱r kɔn ram kɛn gɔ̱a̱r mi cuŋ kɛɛl community mi nyuɔth waŋ Bär jɛn ram go̱o̱r kɔn ci kɔn go̱o̱r ram ci gɔ̱a̱r mi nyuut baŋ. Nak kɛ Nuääri ɛ Bär kä thil lam mi laarɛ ram ci kɔn dee cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kä ci kɔn dee min kuany kä duɔ̱ɔ̱r ca dee any volunteer job ca dee kam jɛ. Ku thilɛ luɔt. Gɔ̱a̱r ciɛ ŋäc ŋɔaani. Education ɛ language bi wä learn. Ɛ gɔ̱a̱r bi wä learn. Jɛn meaning dɛ. Bi wä learn ti nyin ŋuan culture nyin ŋuan ti ya gɔ̱a̱r ni nyin ŋuan bi kulɛ kuɛn. Ɛ communication. Ci ram mi ŋäc thok Bär kiɛ ŋäc thok Buny kiɛ ŋäc English cɛ mean ɔ ŋäc ipɛli. Ci tam ni spend ko bi ŋäc thok. Cɛ mean ɔ pɛli di thok ŋa̱c ŋäc jɛ thili accent at all. But di ji̱n a dam. Tɔ̱tɔ̱ bi kɔn ka dɛɛk. Wi̱cdan kɛ li̱w cɛ pek ko ci raan a thuɔ̱k gɔ̱a̱r cɛ thuɔ̱k ëë ti nɛy kɛ ram di̱i̱t cɛ ti nɛy kɛ turuk. Turuk kiɛ ram mi ci gɔ̱a̱r. I̱ ba wee jɛn turuk rɔɔdɛ ci wee jɛ gɔ̱a̱r. Turuk ram mi lät naath kɛ. Kɛn gɔ̱a̱r ti kɛ ŋɔak muc naath kɛ ŋɔak kɛ jɛn turuk ki na ben cieŋ bi na moc kuɛn. Ci raan jiɛn dhɔr bi moc kɛ bus ticket, bi moc kɛ airline ticket. Jɛn Turuk. Ɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱r kä tëëkɛ ŋɔak, moc na ŋɔak jɛn Turuk. Mɛ la wä dhɔr ram riɛŋ riɛŋ tëëkɛ ŋɔak ɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱r. Cu nɛnɛ ɛ Turuk, kɛ tëëkɛ kuɛn. Ram moc na kuɛn jɛn ram go̱r. At gɔ̱r mi ci na moc kɛ kuɛn. Kiɛ ram tëë education mi näk ɛ ciɛ man kɛ na luɔk. Ram mi dee na cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Ram mi ca dee welcome luaak Kuɔth. Kɛ kɛn a go̱o̱r bi ruac luaak Kuɔth, ca go̱o̱r dee raan moc kɛ riet luaak Kuɔth. Ca dee go̱o̱r bikɛ nyuuth nhiam, i̱ bakɛ respect. No. Community Nuɛri bɛ respect ni ram mi cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛri rɛy rikä. Ca jɔw ca liŋ. Jɛn ba respect. Ca bi respect ni ram mi koc a gɔ̱a̱r ko ba respect ko tëëkɛ ŋu. No, we don't need those. We don't know. Cɛ wä gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r mi gɔ̱a̱r thin, we don't even know. Thim yɛn tok yɛ. Ba la kɛ volunteering under somebody. Bɛ kɔn tekɛ experience kä politic ba kulɛ ŋa̱c rɛy länikɛ. Ku dit gua̱n ŋa̱c di ji̱n leth mi la gak. Ca i̱ luek la ti juaŋ juaŋ na kä ci gɔaa kä guic ji̱. Bi yɛ bi na wi̱diɛn kulɛ kɛ kɔn kɔn i̱ gɔ̱a̱r kä ca gɔ̱a̱r ci kɔn kɔŋ ni ɣöö ŋäc ɛŋu. Ɛ ɣöö ci raan gɔ̱a̱r ca bi kɔŋ. Bi kɔn volunteer kä ti nyuɔ̱ŋ ŋuan. Ba ji̱ ŋa̱c ci kɔn lät guɔth mɛ rɛy ti diaal ci mɛ lat ci thi̱n ti kɛ nɛ mɛ ci duɔl lat ti thi̱n la ya nɛn kɛ. Cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛr, which mean cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛr. Ɛ jɛ ram mi go̱r kɔn. Community gaŋ ram mi ce̱tkɛ nɔ. Ci mëë dan mëë lɛ kɔn yieth kɛ bär ni ti naath gaŋ kɛ ni lɛ tet ko̱r tɛɛr. Ku mi bi lɛ na kɛ culture wec right now ni dee ko̱r tɛɛr cikɛ gɔ̱a̱r tini. Kɛ ni dee tɛɛr nyuur kɛ dee ko̱r tɛɛr kɛ dee gaŋ tëë dual bär kɛ kɛ dee ko̱r tɛɛr kɛn kua̱r kɔn. Ku ram mi kuäär ni ciaŋ ram mi gaŋ naath rɛy rikä bɛ tek la nhiam. Bɛ mi ca lɛ ri community diɛn cɛ bɛ bay bɛ ŋa̱c ko pɛlɛ bɛ gak bɛ respond. Kɛ ni di go̱o̱r kɛ kɛ politic. So kɛ ri̱c mɛ kɛ lo̱o̱ ri̱wdiɛn kuëë ci kɛn kɛ di̱t. Raan ci guic dɔ̱ŋ tëëkɛ bachelor degree, tëëkɛ master degree bɛ wä nɛnɛ i̱ ŋa̱c ɛn ti nyin ŋuan. No. Ŋut kɛ gaat. Ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r kuëë cɛ min wä tëëkɛ knowledge kɛ everything. Ɛ knowledge education. Knowledge education cikɛ relate kɛ knowledge of politics. They are not, cikɛ relate. They are two different. Bi thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r first, and then ba ji̱ kulɛ ben ŋi̱i̱c kɛ politic, ku bi let under somebody, mi ji̱ jiɛny kɛ politic, mi kɛn gɔ̱a̱r, kä jiɛny kɛ office. Bi let under. Bi kulɛ jiök, la lɛl kɛnɛ, la lɛl kɛnɛ. A yɛn way in kua politician lɛ produce kɛ jɛ. Ci rɛ bi jɔŋ kɛ education cu gɔ̱a̱r. And then I want to be this department. No. Kɛn mi lɛt kɛ political department. You gotta stay back a little bit. Just calm down. Just wait. Wait under somebody. Kɛ kui̱ kɛn mɔ. Kɛ kui̱ kɛn mɔ, Ethiopia ca bi yar, I mean, Gambela Ethiopia ca bi yar Anyuak terrorist. Bi kɛn a ŋa̱cni kɛ, bi kɛn a liŋ, ci kɛn liŋ kɛ ji̱thkiɛn, bikɛ liŋ kɛ wäŋkiɛn. Ku bi situation mi bɛc bɛc, bi kɛn a nɛn, ci mɛ ca ka joc kä Ominiŋa, ca ka joc kä Akadɛ, Yakadɛ, ca ka joc kä ŋa̱t kä Abuɔl, ca ka joc gua̱th diaal, ca joc item. Ci kɛn cu riŋ kɛ wuɔr kɛ ŋäc kɛn lo̱k kɛn lia̱a̱. Ɛ jɛn the whole tool ba youth ba nyuɔth Anyuak terrorist kɛ bi kɛn understand. Cu nonsense topic ruac kä social media, ruac ni nɛy ti ci kui̱ny ŋu. Ci ta̱a̱ kɛ ker ker mi a juɔl ŋok, dee juɔl te deŋ deŋ, dee ciɛ di win dɔŋ tekɛ. Jɛn ta̱a̱ tekɛ bɛr. Ruac ni nɛy ti li̱w, thimɛ jɛl kɛ. Kɛ useless, kɛ nyɔk, thimɛ jɛl kɛ, kɛ nɛy ti baŋ baŋ. Kɛ guur ruacdɛ, di la ro̱o̱n nɛ, Nuɔr a jɛl kɛɛl. A luk mɛ, a luk mi di̱i̱t, thil bar mi ŋot kä leadership, bi na ruac, Nuɛr diaal, Nuɛr politician, Nuɛr diaal kä media, Nuɛr diaal kä ground, White Army, bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä Ethiopia, ɣöö leadership a jiɛn kä bɛr, bɛr kɛ terrorist. La, this what happened, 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 happened kä kɛn. Cikɛ luɔc kɛ leadership. Min di̱i̱t ni jɛn mi dɔ̱diɛn, Nuɛr mi te liŋ kɛ bar. Jɛn kɛɛl bɛy ni jɛn. Nuɛr mi tekɛ liŋ bar, mi wa jek, ba jak. Ba jak kɛ heaven. Ba jak cäŋ kuäär Kuɔth Nhial. Ɛn ŋi̱i̱c. Ca go̱r, we don't need those people. A jɛn kɛl in di̱n jɛn kä ti diaal. Dee pek a cɛk, dee la ruɔc ci lɔcdä tɛth banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛn in bia tekɛ mal yɛn diaal. Mi daan nyɛ pa̱a̱m dee nɛ. Then ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ tekɛ issue kɛ cɔɔdɛ click. Something happened. Bia tekɛ mal yɛn diaal. Hello?